Kabile kodor wal ehtaram hazrate ulamaye keram, tamam ulama, tolaba, sulahaye keram, fordar aralot asó de ma o boin ól, khosusan Arkanor bahadur nojuwan ól, Allah pak Robbul Alaminor lokkó lokkó kuthi kuthi meherbani ar cukriya ze Allah pak Robbul Alamine añára beggúnore aijjar ecáror foror somot Kuran hadisor hotá hoibolla, funibolla, aibolla, boibolla toufik diye, mouka diye, suzuk diye, thaim diye. Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Hálor okul uddá no zaiba, wasila. Alhamdulillah. Musolman zodi sída ói zagói, kafere fit baibo. Alhamdulillah, zotesto boyan ói giyói. Huzur tana beci cúndor cúndor dami dami hotá ól hoiyé. Amol gorí Allah eddure kafi. Beci kessú fúna no fore, fúnar moto olfo fúnileyó zotesto. Tobu mui uggwá gunágarore zehón onora bola zuri sibi dóri stedot tuli diyó hísabe kessú hotá hoibolla acá goijjóm. Allah taala hoiya fúnoiya dini dhaiyore amolor niyote fúni amol goríbolla toufik nosib formok. Onora beci gorom fúinno, ya náki norom fúniba, keén hoó? Norom fúniba de ítara át tulon sai ekka gorí. Macállah. Gorom ola sai. Inna lillah. Allahu Akbar. To onora to beggún gorom de buzá zar Allah dile. Gorom loiyore dha giyón goi. Ar hodin aijjó sokka kela de TikTok mara sari no fare de. Hai re bái, aijjó mobail loi sari no faro, aijjó duanot boi tai faijjó, tui uggwá báfi so na, uggwá Mogor fuar gairot uddá tui aijjó zurai no faro. Arkanor zominot ehón zin siyon siyon fuain goijja, agura funda, fua haiya mok, te moille cóhid óibo en hono hono mikká leká asé né ze? Boro gorí hoó ze. Nai, sombob no. Fuanat moilleyó jahannam, nerat moilleyó jahannam, bazi moilleyó jahannam. Íte cóhid óibo buli íte uddá, í cóhid óibo de yián íte uddá no hoó. Íte jahannamot zaibo de yián ekin íte zane. Ar mukabalar mazé zodi lagi táile, yiánor mazé neki faibo sekende sekende, yiáno no. Ar hítare baijja dóijja añárar dhikká decóttu nela diyé de, eéno no. Tarforeyó te cúdu ekkán dec faibolla, cúdu decólla buli hoi zodi gaa laga di, raite dine goijjar de, en uggwá Mogor fua, ítattu cúdu gairottan loi zodi te goijje fare, otoso héndilla gairot, 100% gairot, uggwá musolmanor fua, ziba moille cóhid, lagi táile sekende sekende neki, ar mari dóri zulum gorí nela diyé diyó musolmanore, tarforeyó zodi gairot no aiyé, buzá zadde tóile ítar bútore kessú nai. Uggwá Mogor fuar moto ekkán gairot uddá zurai no faro, dur ói giyói. Kiyólla? Karon ki? Hotáganore buzíbolla kucíc goijjó ze. Añí waz cúru no gorí. Karon ki? Añára mone gorí hono eddáhottún eddái uggwá neeli ostro sostro loi, hátiyar loi, baáre neeli zuddór moidanot tíaiyé mani bout bada mujahed hai, nahi hai. Mone gorí de añára yián bout boro jongorer, íbare Islami bácar mazé hoódde askori jong. Ar uggúa asé dé jong, zibá nozoriyati jong. Tíyagarai zodi thíki thíki guli mari mari féla, tohón duniyai uddá hoóde, "Allah, ki zulum goré sówa, thíki thíki maredde, faik féla, fam féladde." Yián eto boro zulum no. Hátiyar sátiyar loiyóre baár kúle neeli kafer loi mukabela gorón, yián boro mukabela no. Boro mukabela honnán? Ziyánore nozoriyati jong hoó. Ejja lóti monot raikban. Nozoriyati jong mani hon surote Arkanor zominor bahádur ólore kolobottún bahádurigan dur gorí, iman komzur gorí, selfadura banai, Mogor fuaindor moto ekkán gairot uddá kolobot zate no tá, keéngorí no táibo, keéngoille no táibo, ostro dóra sára, tiañ fucá hóros gora sára, e plan yián gorí, Musolman ólore moglub gorí felon, hóñçai felon, yattún aró boro jihad ar nai. Yián óilde nozoriyati jong. Plan gorí gorí jong gora. Otoso plan gorí gorí jong goredde yián añára hoóiyo no fari. Hoóiyo no fari, aijja hoói fari. Ítara Musolman keéngorí komzur óibo yián tará zane. Ítara hoói fare, Musolman loiyóre zodi mukabela goré, tarár fúañti zodi Allah tá, tarár fúañti zodi iman tá, taráttu zodi imani pawar tá, taráre hóñçon sombob no de yián tará yó zane. Etolla Musolmanor fuare, Arkanor bahádur nojuwan ólore ze kono surote beimanot mubtola goríbolla, iman komzur goríbolla, ze planning goríyore gunat mubtola goríbo, yián óilde boro jong ziyán tará salu gorí félaiye. Aziya nozoriyati jong gorí añárar bahádur ólore aijjó duanot búa gorai eri faijjí. Ó bái, bahádur, Arkanor tuñí boro bahádur, ek ekzon lidar, ek ekzon pawarful, tin zon sair zon Mogor fuain tak gorí bañdí aníyore zodi muúntu tíyagara, Arkanor bahádur ól duanot boi sokka kelar dua añçú dahái di, fura só maredde, tibil lari feledde, hítar fúañti tíyagara aile tin zon bañdí, íte dhoóñr óibo. E tottor dhuáñ, tarfore yó gairottán ká no aiyér, tuáñr gairottán nozoriyati jong goríyore dobai raikké hoóiddo no faro. Iman komzur gorár plan, Musolmanor iman komzur ói zailói, tará ar zulumor bodola loibálla no saibo, cóhid óibolla no saibo, ín beggún tará zane. Hoódde huzur, endilla tará zane de, endilla one hoi faro niki? One tóile Mog niki? Dolil ki? Dolil hísabe onoráre ekkán hotá hoi. Ibne Kasir rahmatullahi alai Al Bidaya wan Nihaya kitabor moidde uggúa kafer sipasalar, komandar, íbar hotáre ullek goijjé. Bála gorí monot goijjó. Herkol bacá loi, Herkol bacar zomana, Rumi uggúa fouj, Musolmanor fouj. E Musolmanor fouj loi uggúa kafer loi mukabela óiye. Mukabela óiye de éçe Musolman hom, kafer ól beci. Supar pawar, zarattún soro samana beci, hédun soro samana loi kafer ól, Musolman ek mut, cúdu ek mut Musolman, inor mukabelar mazé hoçiyóre aigiyói. Herkol bacá kafer. Toi íbaye gairot gorí fusár goredde, ói sipasalar, zibá niki kaferor komandar, ítare dhaki fusár goredde bóle, "Ikai, أخبروني عن هؤلاء القوم، أليسوا بشرا مثلكم؟" Ó sipasalar komandar, tui añáre ekka gorí hóbor de, juab de. Hon tarár? الذين يقاتلون, zará niki Musolman loi mukabela goijjé, tarár hóbor añáre de. Ki hóbor? أليسوا بشرا مثلكم. Ítara ki tuáñrar moto manúic no accíl né? Toóu kiyólla tuáñra endilla hoittó, añáre ekká hoó. Uggúa kafer komandar íte juab dedde, من أجل أنهم, hóde ítara yíanolla zitte diya, يقومون الليل ويصومون النهار. Tará nomás forito, raitot óile nomás fore, tahajjud fore, dinot óile ruza raké. Foros nomásor hotá hoiyé né? Mató na ze? No hoó, kiyá foros nomás de hámaká laibo. Mujahed hoddine tahajjud fore, dinor mazé óile ruza raké, ويوفون بالعهد, ítara wada goille wadare fura gore, ويأمرون بالمعروف, tará bála hamor hukum gore, وينهون عن المنكر, tará bura dekíle bura hamottú ruke, zar karone tará hínor dara Allah pake tarár sáñt di ítara ziti giyé goi. Añára zodi super power óileyo, añárattú zodi ostro sostro hátiyar beci táileyo, ítara cúdu ratiya tahajjud fore de, dinor mazé ruza raké de, wada fura gore de, bála hamor hukum gore de, bura hamottú ruke de, yíanolla tará ziti giyé goi, añára tarár mukabalar mazé hori giyé goi. Hone hoddin? Musolmane. Hone? Kaferor komandar. Íte tóile hoi fare tará musolman hoddin zodi ebadotottú dure tá, mosjidottú dure tá, madrasattú dure tá, ulama ólor tazimottú dure tá, oboicói tará selfa dur ói zagói, tará himmot hárai fele, tará iman komzur ói zagói, zar karone kaferor mukabalat zaile cúdu fiça hái hái aiyé. Yián uggúa hone uddúa zane? Kaferor komandare zane. Ela aiyó. One ze gorom fúniba buli hoi át tulila. Hé? Tahajjud foro né? Sola sur gorí gorí jihad goródde. Ze mujahedottú tahajjud nai, ze mujahedottún ruza nai, ze mujahedottún wada fura nai, ze mujahedottún balair hukum nai, ze mujahedottún buraittú ruka nai, e mujahedor dam nai, íba honodino mujahed no, íba sontras. Íba sontras. Zodi zitito mone hoó, ekmatro rasta mujahed hoddé íbar matá sul óite théngor nok foijjonto hondilla ówa foribó, hínor sifot, sefat ól ítar bútore táa foribó. Añí yót uçá así, aitó hosái haré aitó hobi, sound bazabi de binna fozor fán. Nas, maiyafua no faile muyuman. Añí gan ola así yót. E mujahed zitibo né náki hoçibo? Endilla zodi mojbur ói zargói de óile, gunar mazé mubtala de óile, honodino tará kamiyab no óibo de yián hone zane? No mate? Hone zane? Kafer óle zane. Zane de hétolla bahádur ólore aní aní félai aijjé. Mobailot, duanot, adot dahái dahái decór gín beggún foórai féla bái. Ela aiyó. Hóde tuáñra ká hoittó, tuáñra keén goijjó de, ela hoór. من أجل أنا نشرب الخمر ونزني ونركب الحرام. Añára hoittí de cúdu matro córab háitam, añára tablet háitam. ونزني, añára zena goittám. Larir takot dahái dahái cúndor maiyafuain zodi zena gorat táke, honodino zita sombob? Honodino sombob no. Zodi somazor maze uggwá sohi mujahed zodi táke, matro 10 zon, matro fañs zon zodi táke, somaz thík, elaka thík, dec thík, 10 zon hínore Allah pake 100-or mukabalar maze zitaibo hoódde, alhamdulillah. Gal maridde no, hadisot asé, esposto ayatot asé de. Sura Anfal, 65 nombor ayat. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, jihadolla beggúnoré tuñí torgib do. Torgib dile mattor saiyó, fáça bañc loi lami zaibói. Fáça bañc loiyóre sur gorí gorí, zena gorí gorí lamile ham noóibo. Taráttu ki gorá foribó? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi tarár bútottu zodi sobor goríya, tokowala, esteklal wala zodi matro 20 zon táke, taráre 200 kaferor mukabelar mazé zitaibo. Hozon? Namate 20 zon, 20 zon óile 100 ma hozon foijjé? 10 zon. Ehón hoiyé de, 10 zon zodi bahadur táke, imanwala, sefat loiyóre mujahedor borpur, endilla zodi táke, ítarare 100or mukabelat zitaibo. Hén óile 20 zon óile hocót? 200. وإن يكن منكم 100, zodi tuáñrar bútore zodi 100 zodi endilla bahadur, iman loi borpur, esteklaliyotor sáte zodi, soboror sáte kaferor mukabelat zodi lame, hocót? Namate 100, boro gorí kiyá namato ze onora? Hocót? 100. Musolman nize mari tái no fare, hoiyé de no na? يغلبوا 1000 من الذين كفروا. الذين كفروا, tará zará kafer, tará 1000 dóile 1000or mukabelat 100 maincóre Allah pake zitaibo. Iín tahajjud guzar óile, imandar óile zitaibo hoódde náki zena kuradde sur óile? Tahajjud guzar óile. Tui te komandare juab dedde, añára hoódde de, añára córab háitam, ar ki goittám? ونزني, zena goittám, ونركب الحرام, añára háramor mazé mubtala óitam, háramor mazé mubtala óitam, zena goittám, وننقض العهد، ونكذب، ونظلم. Añára zulum goittám, manúic ólor hañsé sókti goittám. Añára wada ólore báñgi félaitam. Ar ki goittám? Iín hoór, ونأمر بالسخط. Añára aní aní manúic ólore gan bazana gorát ditam. E uçá añí gan ola así. Hone aibó aitó hoó, rait bór babi de, en hoitam. وننهى عما يرضي الله. Allah ze jinis loi razi óibo, hé jinis iínottú manúic ólore rukitam. Yíanolla añára zodi supar pawar ola óiliyo, manúic beci táliyo, tarar moto añára yó zodi manúic óiliyo, tarar mukabelar mazé añára hottí de. Hotá yián hoódde íba dhoóñr imandar no nize? Namate dhoóñr kafer. Íte uddá tóile hoói fare, musolman hoódde ín hoçíbo kene? Musolman hoódde íba hoçíba, plan gorí gorí tarare zenat mubtala gorá, plan gorí gorí tarare mosjid madrasattu dure gorá, yián zodi kamiyab ó, bas, tará nakam óibo de yián tará zane. Dolil faiyó na ze? Añí aijjó waz cúru no gorí. Añár moksod ín no. Añí endilla kissá tissá no hoói. Allahu Akbar. Kuran hadisottú dolil lo tóile. Cúru gorí di na. Allahu Akbar kabira. Bismillah. Ítara hoói fare hoddúa, beiman banaibolla kucíc goríbo de yián Allaye húciyar gorí diyé. Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Kafer óle, Yuhudi Kiristan óle, beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo, zate musolman ól zenar mazé mubtala, kafer banaibolla, imanottú dure goríbolla beci kucíc goríbo. Sulaimanor hotá na Allar hotá? Boro gorí Allar nam. Aró boro gorí. Onorattú bol foijje, thík ne bethík? En hoila to. Naraye tokbir dite dite hotá horan ói giyé de. Tokbir íba salu ra foribo, no dite hoitte no. Salu no raile kafer ól fit baibo. Cúdu matro Kutufalongor mazé uggwá miting óiye de, íba fúni hafer hoódde hakkú tará. Ó bazi zedún Ruáingga, 100 mazé eçé ek bák giyé né? Hon asé? Zodi bahádur ól zodi joma ói ek zaga, bahádur ól zodi matro endilla ekkán zaga foribecor mazé 100ttú 10 zon, 10 zon zodi za, ziín jubba wala, fori wala, iman wala, takot wala, pabondir sáte zodi lame, eçé za foribó na eddurót zaibo? Oboicco zaibo, incállah. Mor báiyain, suk kúlo, suk kúlo. Tuáñr bouwore kiyólla uçé diyó wa? Hoi faro né, iín bálai goijjó bóli tháar ódde keén? Ó Allah, Allah rahámot gorouk, añár bouware Allah dine sóori loiyé. Allah rahámot gorouk bóle bouwore sóori loiyé de tálla. Etto boro zulum, ze zulum tuáñre kotol goitté uddá no óito. Bolontiyarore faní hábaibolla loiyé de tor gaiya. Eçe cóñço no lo, ya faron né? Íba ekká corma, íba aijjó biya ta to. Ei afani en hoilé laille mottor íba ye, turo. En ho, íba ye yián sói no fare. Loiyé de honnúa, zibáttu zamai nai, otoba rari dhuri, zibá dhoóñr mikká uggúa gai, buágare sairó dhákottún alcí ham toin, ek sát goré ar ek sát íbaré lare. En goitté, en goitté musolmanor fuare komzur gorí, imanor pawar gán dur gorí, uggúa mogor fuar moto ekkán gairot uddá dur goríbolla plan gorí gorí maiyafuare loiyé de, ar kiccúlla no. Ela aiyó, 10 kelas fas, sibi dite, dite, dite besara sibi uddá diyé. Ek mac baade hoódde hoódde sóri. Susukka haluni, zibáye ABCD uddá no zane, zibáre dekíle 1 kezi nun há foribó. Híbaye, sár, aññí yó, en hoibar fuáñre fuáñre, oke. Oke ká? Ei musolmanor bahádur, tuáñttún sinta gorá foribó. Tóile buzá zadde ítara askori jong baade nozoriyati jong cúru gorí diyé, tuñí ói no faro. Cúru gorí diyé. Fúañti fúañti zur bañdí bañdí, asté asté lain di di, ze koume zena goríbo, ze koume zenat mubtola óibo, e koum honódin kamiyab no óibo, mor báiyain. Zodi añára guná sári no di aijjó, 1000 hoi faribá de, sillai faribá de, jihad, jihad, ín kessú hazot no aibó. Sorboprotom onottú age onore bodola foribó. Zodi no bodolile, cánti honódino no aibó. Dolil, Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó koumor halotoré Allah no bodolibo, azadiyot no dibo. Ze koume niki nizoré nize bodoli no faribo, ódode zena gorat táibo, ódode guná gorat táibo, fara fara, fara fara, duri duri, zibonor maze ek wokto nomaz uddá no foribo. Musolmanor fuare saile Yuhudir fua ne Kiristanor fua fusar gora foribo. Endilla zodi táa zagói, honódino kamiyabi faito no. Hóde huzur, en óile añárattún age añárattú bodola foribo buli hoór. Ó, bout ki hoó, Allah dile añí sairgói. Hoçé zargói de tui engori? Hoçé zargói de? Hóde lamir goi de maçot, jong goittó zairgói de. Jong goittó zodde fojoror nomaz foijjó né? Fojoror nomaz foijjó né? Aká mator? No fore. Fojoror nomaz no fori zargói de. Jong goittó. Otoso آگے آئین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Zuddór moidanot sairó dhákottún kafer ókkole berai dóijje de thaimot, oddók mujahed kaferor mukabalat táki ar oddókottún tiyai nomaz fora foribo, sairó dhákottún ostro dóijje de thaimot uddá. Hén óile Rohingyare kemfor maze bahadur ókkol inore mujahed zin hoór dabi gorer, ostro dóijje niki? Toi to sigaret tani tani azan diye diya boi táikke de mai commander hon óile iba commander niki? Astagfirullah al-azim. Mor bái, sóhi bono, sóhi bono. Sóhi ówa foribó. Sóhi zodi ó, olfo ye kafi. Hoódde huzur olfo ye kafi hoódde, maik faibar ar ono hoódde ri, no Allah hoódde. Sura Bakara, 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci dhai asé, hom hom dhaiyore bec bec dhaiyor mukabalat Allah pak Robbul Alamine zitai zitai dahaiye. Zitai dahaiye. Ya zodi kafer matro 100, musolman zodi 1000, hín zodi beggún zena kuro, hín beggún zodi soula suro, hín beggún zodi betari suro, mosóidor dan baccúdda zodi mari há, honó dino tará ziteto no. Héndilla zodi somazor maze bodmac dahait zodi táke, incállah samne sáñs gora zaibo. Sáñs gora zaibo, sáñs. Sáñs buzó né? No buzó? Hoódde huzur endilla gorí uggwá ano foribo na? Aibo incállah, dua goro. Hámmakka aibo incállah. Ulamaye keram ókkole ze dak diye, sorkaror fokkóttu ze onumoti óiye, openly, openly, openly ói zaibo de incállah. Masihad Dajjal foijjonto, Dajjal foijjontore hótom goribo de endilla uggwá dhai aiyer. Hoódde huzur jihad foroz niki? Aijjó ken foroz? Kacmirot, Filistinot, Gazat, Arkanot, Bangladecor zominot, Yohudi Kiristan ókkole holla loi loi kéladde, toó ken aijjó jihad foroz? Hodún laibo? Cóto cóto dolil jihad foroz óiye de yiánor añáttu asé loiyo, ín no hoiyum añí. Kiyólla no hoór huzur, beci hotá ín hoi félaiyi. Hotá ín hoite hoite bura ói zargói de. Lammi loti. Alhamdulillah, onora hoi faro falla beci baki. Nokafilor maçottu óite loi, zórottu óite loi cúru añár boyan. Lami giyói, issá itam no. Hé! Hoódde huzur, mari félaibo, keén goriba? Hone? No matoka. Hone maribo de? Moge? Moge né? Eçé Mog aiccé né? Mog aiccé falla eçé. Zalem baccár muúntu, كلمة حق عند سلطان جائر. Zalem baccár muúntu hók hotá hoi faron nan, yián ek nombor jihad. Añára beggúnottún oboicce hók hotá hoódde yián zalem baccár muúntu dó hoó foribo. Incállah, yá yó hoiyí, hoór táki yó samne hoiyum incállah. Mor báiyain, moksód ín no mor. Cún cún aizar goi de Allar maze galot dháli der ka no óibo. Wallahil azim. Sóngori biccác don onorare. Ín hoibar mor uddecco no. Étalla to barbar hoómor, waz cúru no goró. Fote gañçe, rude, rasta furaiya bahadur. Wallahil azim. Dekíle mottún gar keste settor ói zagói, Allah. Binna fozorot hánja uggúa loi, hañdor maze ói simet gorá de hodin lamba giya asé to ki de? Hátta. Hañdor loi zargói. Hái re, engori ze tuñí fettó falibálla engori zorgói. Tuáñr mare, tuáñr boinore baijja baijja ekkán decóttu duñrai dil de tuáñrttu monot asé né? Tottú yián ekká gorí monot gorá no foribó? Oboicce monot gorá foribó. Añáráre ín foórai félai baiyé de muhábbot di di. Iman nosto gorí félai. Thénghalir maze 20 tarík 60 femili zaráre kiristan banai félai. Nauzubillah hon asé? Aró boro gorí. Sere dhakottún fara di. Fara diyé de asóle tará hono yián bordac goródde no. Tará oral maner, janor hefazot gorer, manob hísabe, horan asé de hísabe. Nirafotta diyé diri, hono yiánore fosóndo gorí fara der de no abar. Yar maze dhake mahfil. Te añí hoidde tuáñrar Thénghalir maze ar manúic hodún asé, eçé femili? Hodde huzur, 1200 asé. Entún 1200 ottún 700 bad do, ar hodún asé? 1200, 700 ké bad dor. Ítara maiyafuain, ítara maiyafuain asé diri gór. Morotfuain nái diri 700 górot. 500 górot morotfuain asé to? Makka mato ze asé. 500 góror manúic inottún ebbere 400 beiman munafek ere hoddúr. Mani íte guná goitté goitté munafek ói giyói, tattú gairot udda giyói, héndilla 400 bad do. Ar hodún asé? 100. 100 zin bahádur asé, matro 100. 1200ttún zari, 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 hodúnot aiccí dé? 100. 100 ín zodi toiyar ó, 100 ín zodi táke, endilla fara 1000 dileyo, ínoré uldha dite honó befar? Befar óibo? Uggwá Rohingya musolman góre góre, góre góre beimanir dawot ehón salu gorí félaiye. Noiya noiya añí baade hodin óil, mazé bondó óil, abbar ehón salu óiye. Salu kene óiye, ítara ostro dóijje de niki beiman ó buli hoó? No, plan gorí gorí, plan gorí gorí, eén mojbur gorí félaiye, eddúrot foóñsai di félaiye. Ó, thík asé, añáre loó na, añí tuáñrar dolot así. Mace 25,000 né? Mace 25,000 né? Ói giyói, aste gorí kobul gorí félaiye. 60 femili guñça, ínoré uldha dite honó befar no. Tui noka dór, diká no faror, tuáñrar iman ó komzur gorí félaiye diri. Tuáñra yó suzuk no fodde, atikka tuáñra yó kobul gorí félaiba endilla. Endilla kobul gorí félaibolla tuáñra yó sai táikko diri. E bahádur, haru fini boi táko goi. Sundung gala baáre beslak finor hoicca boindon nan gorí. Haru fino goi. Arkanor jowan tákinor baade, to bahádur ól tákonor baade yó, femili femili zodi Kiristan ói zagói faredde óile, endilla faribar himmot óiye de óile, yá 60 zonottú óiye, samne aró 600 femilittú óibo, yar baade 6000 femilittú óibo, yar baade gura Rohingya Kiristan ói kiyang goliboi. Héndilla honódino sombob no. Musolman aijjó táite, ulamaye keram ól táite, Arkanor bahádur táite, honódino héndilla óibolla sombob no dibo, incállah. Fariyum né, incállah? Fariyum né, incállah? Allahu Akbar! Sabiruna, sabiruna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Naraye takbir! Ínottú basaitó mone hoódde óile ekkán rasta asé. Yían óilde imani cíkka diya. Ki cíkka diya ze? Imani cíkka diya. Añára beggúnottún Kiristan ói zargói de aste aste, kintu basaitó mone hoilé rasta sóhi ówa dóra foribó. Ulamaye keram dóra foribó. Mosóit madrasa dóra foribó. Fariyum to incállah. Yá añár waz cúru. Onorar samne ayat ar hádis fúinci kessú. Ínor kessú hotá hoói. Onorattú bidai loibar acá. Allah taala hoóiya fúnoiya dini dhair amol goríbolla toufik nosib formok. Jihad hoódde jinis yían musolman ólor kolobottún musi félaibolla beci fikir. Otoso jihad jinis yían óilde musolmanolla ekkán foroz jinis. Ze zagar mazé zulum udda no, kafer bosobas gore, e zagar mazé tarár mukabela gorón nan foroze kefaya. Ze decór maincóre zulum goijjé, ítarar loiyóre sunnot óibo keén? Ki óibo? Sunnot óibo? Foroze ain. Hóde ítara no farer. Yar face forti zara dec ola asé, tarálla foroze ain. Tará yó no farer. Magrib óite mocrik foijjonto zedún ummote muslima asé, beggúnottún foroze ain. E zaga ziyánot zulum goijjé, musolmanore baijje duñra diyé, tarár loiyóre mukabela gorón nan foroze ain. Añí foroziyotor sombonde boyan no goijjum. Jihador bohosor mazé hoggúa bohos gorí añí. Jihador foroziyot, e sombonde gura kamel mukammol 2 gonta zikir goillé yó jihad foroz óine no dolil dite dite bol foribó, toó no furaibo. Namazor sombonde zedún ayat nai, ruzar sombonde zedún ayat nai, hójor sombonde zedún ayat nai, Islamor fañs tuni hoddar sombonde zedún ayat nai, yáttun aró beci jihador ayat asé, fora loi zaiba. Kuranor mazé sura sura jihador hon topke. Musolman, aijjó hoddé jihad foroz niki? Ín Kuran hadis zin asé, ín beggúnoré bari eillé yó, onottú ekkán kaferor nan, Mogor fuaindor nan, ekkán gairot uddá zura foribó baka. Ekkán gairot óile to ta foribó, ín beggúnoré bari emmikká aró, gairot tán óile zuro. Yían loi óile ham óibo. Hóde huzur, yían foroziyotor sombonde Lamba bohós. Yar baade yián no goille woid ki, guná ki, e sombonde alok yá uggwá bohós. Hé, goróiya zara asé, tarár laf ki, goríbo de, jihad hoddé yiánor fozilot ki, goróiyar fozilot ki, laf ki, yá uggwá bohós. Ar goróiyagín matár sul óite théngor nok foijjonto hondilla ówa foribó, yá uggwá bohós. Ar jihad hoddé yiánolla corto ki ki asé? Musolman hodún ówa fore, kafer hodún ówa fore, sóro saman hodún táa fore, yá uggwá bohós. Yar baade zaiyóre morile íbare hoó de cóhid, basi aile íbare hoó de gazi. Gazi hoótte hoó, gazi hoódde íba haré? Cóhid óile cóhidor mortoba ki, fozilot ki, yá uggwá bohós. Tóile ek mahafile ek bohós goille guñça céc ói zaile ar kessú hoó foribó né? No foribó. Etolla añí uzur tara foroziyotor sombonde kessú hotá hoiyé de fúna giyé. Añí e sombonde no hoi, goille laf ki, no goille hóti ki, e sombonde hoó foribó né, ítara át tulo. No goille hóti ki, lamot óile hoi. Sura Toba, 38 nombor ayat. E ayator mazé Allah formar, يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. E duniyar mumin, tuáñrare zeéñtte Allar rastar mazé bair óite hoó, héeñtte tuáñra zomin loi kán eçi zogói. Tuáñrare zodi Allar rastat bair óite hoó, héeñtte tuáñra hoçé meçi zogói, meçir loi zomin loi mili zogói. Ya en hoó foredde no. E Arkanor bahadur ól, tuáñrare zeéñtte Allar rastar mazé neilto hoó, keén óiye de tuáñra engori terfalor basát kagol ógoi. Ela Allah hoór, أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. E Arkanor juwan, e mumin ól, e mumin ól, tuáñra ki akérotor bodolar mazé duniyai loiyóre razi ói giyó goi niki? Duniyai loiyóre tuáñra akérotor mukabalar mazé razi ói giyó goi de niki? Allah hoór, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyai loi razi ói giyó goi de óile fúni lo, fúni lo. Duniya hoódde yián akérotor mukabalar mazé ebbe hom, ebbe hom. Hom mani hondilla? Duniya hoódde yiánor mazé óileyo moriba, no óileyo moriba. Duniya hoódde yiánor mazé moot asé. Duniyair mazé uggwá onottún bou asé de, tinnwá fua asé de, iín to arezi, iín zibon bór no táibo. Duniyair uggwá cúndor bou faiyó de íba cirostáyi táibo bóli mone goró niki? Íbattún nakor mazé ciyóin asé, 3 din gusól no goillé bac uçé, mace mace maci gó. Cúndor óile ki óibo? Íbare zodi tuñí fiddi íbare razi ói giyó de niki? Otoso tuñí mumin ólla, Allah pak Robbul Alamine íbare bad dodde óile 70 gua hur, ziínottún honodin bac gondo no uçé, zibon bórolla táibo. Héndilla híinor mukabalat uggwá cúndor bou fai, terfalor basát buzi táikko de niki? Añí hoiyí de né Allah hoódde? Monot táibo né, Sura Touba, 38 nombor ayat, mac sáftara mari saiyó, Ingirazit asé. Aijjó ayat no fura. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Golor goi de saic, dor goi de monor rac. Hone zadde Bormat, hone zadde Arkanot, hone zadde Allar rastat. En hoiyóre golor goi de saic, monor rac. Allaye tuáñralla dordonák azab toiyar gorí raikké. Tóile jihad goittó hoiyé de, no goillé ki dibo hoiyé? Sóñço gorí hoódde. No goillé ki dibo hoiyé? Azab. Azabe alim, dordonák azab. Cúdu yián no, ويستبدل قوما غيركم، ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Zodi tuáñra no goródde óile, héeñtte tuáñrar bodolar mazé Allah pake ar uggwá koum dibo, zaga yiánot bosobas goraibo. E Mog bagi lagai diyé né? Añára no gorí de hétolla ar uggwá koum bodoli diyé Allaye. Íba ki? Jamate, Mog bagi. Ín Allah hoódde ze esposto, Sura Touba 38 nombor ayatot. Hoódde héeñtte añára Allar loi hoijja bazaiyum. لا تضروه شيئا. Ette Allar hono hóti no óibo, hóti óibo de Ruáingar, hóti óibo de Arkanor bahadur ólor. Allar hono hóti no óibo, hóti goríyo no faribá. Hóde yián añára mani no loiyum, honodin sombob no. No faribá. Tóile ayat ibáttu buzá zadde, zodi añára, añárar dec añára zodi loibolla toiyar no ói, añárar dec zodi añára faibolla zodi jihadot no lami, oboicce añáralla dordonák azab asé. Ar yián no cúdu añárar bodolar mazé Allah pake ar uggúa koum di, ar uggúa koum gola di, taráre bosobas goraibo añárar bodola. Hé, noóile añára yián bordac gorí faridde óile añáráre insán hoibó na januar hoibó? Aró boro gorí hoón asé, januar hoibó. Ei azab yiánottú basibálla óile nela foribó. Ar uggúa ayat. Sura Touba, 81 nombor ayat. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Jihador moidanottún sur gorí no zaiba de, Rosul loi muhalefot gorí, otoba Rosul zonor baade, khilafa Rosulillar mani goijjé de diyan. Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhalefot gorí, otoba Rosul zaiba de, Rosulor muhalef ulda Rosul zaiba de, zara niki tagiyói tara beci kúci, bol baijjar. Hóde dai sair bái mille to ítara sairó bái giyói. Ulamaye keram ókkol asé, dai tiya giyói. Alhamdulillah, añí baiccí, añí bacon zot zaiyum bui. Bolot tol baijjó de, baijjai de ende asé ódode, Allah hoódde, فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Fissá tái zonnanore kúci buzódde, kúci ói giyói de, monor rac, monor rac. وكرهوا, fissá tái giyé de kiyá? وكرهوا أن يجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Fissá tái zai faijjé ká, híte Allar rastar mazé tarar mal loi, tarar jan loi lamon nanore no fosóndo gore de tolla. Yián fosóndo no gore, fosóndo gore de honnán, hóde ikká zaiyum boi. Ezzon lok faiyí kemp 12-t, face to face. Hóde cóbdo íbar namot to añí fúni no fari. Ítarar hotá añáre no hoiyó. Íte hoódde, ó bái, tuñí ítarar hotá añáre no hoiyó, nam yián añí loi no fari, añí no mani, en no hoiyó, en zodi hoódde óile tuñí kafer ói zaiba goi. En hoiba ya, en hoiba ya, añí e gurufore no mani, e gurufore no mani, folana tarare no mani, tara zulum goijje, tara manúic haitte, tara en goijje, híte hóraf de en hoibi, jihadore honodin hóraf no hoibi. Tara hoidde, kiyá? Namazor munker kafer, ruzar munker zendilla kafer, namaz inkar goille ze kafer, jihad inkar goille hubuhu kafer. Zodi honikiye somazor maze jihad zodi inkar goredde óile, hendilla añára zodi honikiye faide óile, híte kafer de yiánor fotuwa diyum diyum, tare Rohingya bacittú dabbajjai bair gori diyum, incaallah. Ar zodi honikiye hoó de yiánor nam no lois, en zodi honikiye hoó, hétte tare hoiyum de bái ai, musi di ai. Kuranor maze zin ayat asé, hadisot zin hadis asé, musi di ai. En hono hadisor kitab nai, ze hadisor maze kitabul jihad nai, babul shahid nai, kitabul shahid nai. Buhari Shorifor, Buhari awwalor cecottún kitabul jihad, Buhari sanir curuttún kitabul magazi, hoçé loi zaiba in hári felai dibo. Beci asé. Toi inor forziyotor boyan añí gorim buli no hoi, yala hoi, ayat ibá aijjó cec no. Sura Touba 81 nombor ayat. Fissá taza godi tara bol baijja hoddúa. Bol baijja asé na, osubida nai, osubida nai de no asé. Yián loi boi tákse na. Dumozzi fundot ka kabonot. Dumozzi gom gori cúndor no nize? Dumozzi gom gori cúndor no nize? Cúndor bole. Dumozzi udda no sine de Rohingya bole. Susukka hala, dumozzi hala de hala, íba zodi funot ga óile sol zaibo né? No mate gó? Onora añár loi guccá falla naki ora no giyó goi de funte funte? Dumozzi funot ga óile sol zaibo né? Íba de no zar de no zar, no nele de no nele. Kúci ói giyói yián loi, no nel tákse na, osubida nai. Tobe tottú yián no hoó hoitó, ki hoó? إلا تنفروا وقالوا لا تنفروا في الحر. No zaiba de kúciye kettali gorór gorór gossé na, duanot boi boi. Enkella hoór, zará zar tarare enkella hoór. Ei, ki óiye de uçá? Eçe goromot ká moror goi, kettali óiye de né, aññí intin no gorí. Hoódde, e ayatot hoódde. وقالوا لا تنفروا في الحر. Zará no zaiyóre fissá tágiyoi, kúci óigiyoi, óigiyoi. Aró mukóttu ki hoó, kettali óiye de uçá ki óiye de? Aññí intin no gorí, ailot kulot no bazi. Kettali óiye de né, eçe kellattu goromor mazé mora gore. En zará hoó, Allah pak Robbul Alamine ayat nazil gorí di, Rosulore hoi der, Rosul, o nobi, قل, o nobi, tuñí hoi do, hontarare hoi do, zará en hoiya, no zaiyó, no zaiyó, goromot kettali óiye de né en hoó, nize de no za de no za, zaddi tarare theliyar de, hen óile tarare hoi do, ki hoi do? قل نار جهنم أشد حرا. Jahannamor oin, no zaito hoódde goromot, gorom hínottún aró jahannamor oin 70 gunna barik, 70 gunna beci. Beci gorom. En óile buzá zadde, gorom hín háito no zaile, zukore hábaito no zaile, hé rasta yíanot no lamile, hítarare jahannamor oinot dibo hoódde, en óile yían foroz óibo né sunnot óibo? Dhoóñr gorí hoó na ze, foroz óibo. Jahannamor azab háibolla redi ói zagói foribó. Óde aññí nomaz fori Allaye añáre jonnot dibo. Eé? Aññí ruza rakí, añáre Allaye ruza rakíle jonnot dibo. Eé? Ruza rakónor nam mumin, nomaz foille mumin, garanti nai. Bilkul garanti nai. Mumin pakka dóra háibo iman diyar bela, jan diyar bela. One nomaz foijjó ere jan no zaibo, ruza rakór jan no zaibo. Manúic uggwá ruza rakí mori giyói nai, nomaz fori mori giyói nai, nomaz foille bóle jan diya fore nai. Kintu nomaz foijjó de yián Allalla goijjó de, ruza raikkó de yián Allalla raikkó de, hoj goijjó de yián Allalla goijjó de, yián buzá zaibo de, zeéñtte niki Allalla foran dito hoó, héeñtte zodi tuñí fotafot di faro, buzá zaibo de nomaz, ruza, hoj, iín beggún Allalla goijjó de. Tuáñr nomaz, ruza iín beggún dóra háibo Allalla goijjó na Alla goijjó? Ki diyar belat? Jan diyar belat. Hóde huzur, rasta yián tóile gom gorí dami. Azabor hotá duwa ayat pec goijjí. No goille waid ki e sombonde duwa ayat. Sura Touba 38, Sura Touba 81. Uggwá hadis boyan gorí tóile. 3462, Abu Dawud Corifor rewayat. 3462 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibne Umar radiyallahu anhumar rewayat. E hadisor maze Rosul alayhis salame boyan goredde, إذا تبايعتم بالعينة, tuáñra zodi sudor thiañ loi, ina besa kina loi tuáñra zodi lagi zogói, وأخذتم أذناب البقر, yar baade tuáñra zodi gai gorur les dóri felo, kiyór les? ورضيتم بالزرع, samainno ekkán kéti loi zodi tuñí razi ói zogói, iín añárattú ekkán nai, gai goru yó nai, kéti yó nai. Añáralla ki óibo yián hoó. Huzure kouwar tofsir goijjé fán. Tiror proshikkhon dito hoil de. Ehón tiror gua háribo né? Kouwa mani, Allaye kouwa estemal gorí ki hoiyé de huzure boyan goijjé. Thík todruf iyóto, gai gorur les dóro, gai gorur les dóra gánor loi tuñí razi ói giyó goi. Sóro ekkán kéti loi razi ói giyó goi de niki? Razi ói zor goi de óile. Hadisot hoódde. Hén mani, añáralla ki óibo tóile asó. وأخذتم أذناب البقر. Gai gorur zodi tuáñra gorur zodi les dóri felo mani, góror maze uggwá cúndori bou asé, tinnwá fua asé, tarare fisali fori zodi tuñí razi ói zogói, tá zogói. Abar eçé hottún, ورضيتم بالزرع, tuáñttú ekkán duan asé, tuáñttú ekkán sóri asé, sóri yián loi zodi tuñí razi ói zogói, beçi aindor les dóri felo de óile, fuain suaindor. Abar eçé hottún kéti mani sóri, duan, yián loi zodi tuñí razi ói zor goi de óile, hétte ki óibo? إلا سلط الله عليكم ذلا. Ei hítarar uore, tuáñrar uore Allah pak Robbul Alamine beijjotir zindigi nazel goribo. وتركتم الجهاد. Eçé hottún inde razi ói, jihad toddiyanore zodi sári de, hétte ítarar uore Allah pake beijjotir zindigi nazel goribo. Beijjotir zindigi nazel goribo. Zodi inde razi ói zagói, tóile Kuranor maidde, hadisor maidde no goille azab ki? Hoiye né ze? No mato kó? Hoiye. Ar uggwá esposto uggwá hadis asé, Baihaki Corifor rewayat. E hadisor maidde ze koume niki jihadore inkar gore, jihadore torok gori fele, ítarar uore azab am ói zagói hoddé endilla uggwá hadis asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. Ze koume niki jihadore torok gori felaibo, hé koum íbar hañsé Allah pakor azab am ói zaibo. Eçé hottún dóra dibo, eçé hottún kidnap goribo, eçé hottún maramari dibo, eçé hottún guli guribo. Kiyólla, in kiyólla goddé? Jihad suri felai de tolla. Añí cec gori diyum ze. Matro ar 15 minit boyan goijjum. Huzur, kiya kene de? Jihador hotá hoóde, indi selfa dóra gin zagói de. Só na ma. Fisa firi só na. Aró muúntu zai honno honno in sai aiyó goi. Duri zo. Gail diyo hailla binna dóri moloi bendila ka. Jihad goredde. Astaghfirullahal azim. Allah taala añára beggúnore sóhi buzi amol goríballa toufik nosib formok. Añí e sombonde ar no hoiyum. Ayat ar de hadis foijjí de beggún tági. Ar uggwá mozurore kessú hotá hoibálla icára yó faiyí, hoitó yó mone hoór. Ei hísabe ikká lami faijjum na ze, incállah. Cúru óite e foijjonto za fúinni beggún gorom fúni aiccí to, e foijjonto gorom ói giyói. Yakká thánda matá loi onora fúni faribá né, incállah? Honno honno fúni no faribá sai? To. Naki añáre félai zaiba goi, zargoi de ítarar dikká? En no goijjó, añár mojlisottu uggwá manúic loijjé hoilé añár diyan lori zaibo. Yá añí ki hoiyum añí no fai. Accá. Sura Rum, 21 nombor ayat. Uggwá ayat telawot goijjílam onorar hañsé. E ayat to boyan goríbar agottú onorare simpol diyan hotá hoi. Yián óilde, ehón koumor bútore jehalot bari giyé. Sóhi ar de gaire sóhi no siné. Háli cúde siné honnán, bang gorí maika tolle tiyai deki faijje, ó bazi re, ze bokta re. Maika tolle tiyai de honnán tabele tini ki? Mato na ze. Kuran hadisor hono ongco udda zodi no tá, maik dóriyore Amir sábe 3 gonta sillaile hanani aibo onorattu. Kuran hadis asé na? No mato kou. Ín óile dhoóñr bokta. Allar waste, Allar waste, sóhi ar de golot siniyo. Ín hoitam buli ehón guzori guzori Kuran hadis sára zodi kissá hoó cúru goittam, ezzonó no zaito. Hóde hinde dina din bór telawot gorí de, ín ya foredde abbar. Eçé hótom fora diye niki one, engori Kuran Corif fora foredde. En hódde yó bout manúic asé. Mor bái ain, Kuran hadisor matahate solibálla kucíc goró. Farim né incállah? Boro boro alem, boro boro muhaddisine keram siyar iyanot boi engori Kuran hadis boyan goredde. Kintu ki fúnibálla honikka toiyar nái, hóde waz goijjé de ri bazi, kessú no buzi. Kiyólla buziben de Kuran hadis. Kintu yián ammá borkot táito. Ene guzori, Laila Mojnunor kissá hoi zagói de yián ammá de borkot asé de niki? En no goijjó. Mazé diyan hotá hoiyum hoiyé diyan hoi félai diya. Ela añárar asól point or mazé aiyí. Sura Rum, 21 nombor ayat. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allah pak Robbul Alamine banaiyé de jinis ólor bútore Allare sine de nicani ól, Allare sine de jinis ól beci asé, beci asé. Beci asé de ére bútottún yián ekkán nicani. Honnán? أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Tuáñrar bútottún duzon duzon zur zur nelai de morotfua maiyafua, yiáno ekkán Allar nicana. Haththól gasór mazé boroi dóre né? No mate. Boro gorí hoó ze? No dóre. Onorá dhoóñr gorí hoilé añáttu hoó zaibou de. Toi buzí faiyó. Kintu uggúa feçottún, uggúa maiyafuattún elaiyé de, morotfua de maiyafua. Morotfuar dhoilla, maiyafuar dhoilla. Morotfua óile galot dari, maiyafuattú dari nái. Morotfua óile 5 lak tiañ aní fare, maiyafua óile 5 lak tiañ diya foré. Endilla neelaiyé de, yián Allaré siníbar jinis. Yián saiyóre haré siná foribó? Aró boro, Allaré siná foribó. Yián buzíyore, yián dekíyore Allaré siná foribó. Ela dini zonoré uzur banaiyé kiyólla? Allah hoódde, "Litaskunu ilaiha." Ilaihar hañsé zai cánti faibolla. Ilaiha mani medhomor hañsé zai. Maiyafua banaiyé de sára din duk gorí ai. Góror mazé goli mottor, híbare dekí, híbar hañsé zile, híbar hañsé cánti faibolla. Allaye maiyafua banaiyé de ki faibolla? Aró boro gorí. Cánti fon né? No far bóle. Hone hone no fos, sai en hoilé hon át hozzono no tulibi, át faibo de. No tuilló. Cánti ezzone yó no fot na hoi fari. Etolla cánti faibolla kessú hotá hoito laimmi de. Fúnibolla toiyar né, incállah? Incállah, dhoóñr gorí hoilé hoiyum, na noilé wa akhiru dawana hoiyum. Fúnibolla toiyar tó, incállah? Maiyafuaré Allaye banaiyé de kiyólla hoiyé ehón? Ki faibolla? Cánti faibolla. Añára cánti kiyá no fai? Buzá zadde ere bútore tóile kessú bul ór. Zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Kuñir ciyalor nan zindigi. Kuñir adde ciyale zen bosobas gorí, entu hodin fuain suain biya. Añára yó zorurot fura gorí de yián zani de. Bouwe zamaire ki gora fore no zane. Zamaittú yó bouwore ki gora fore ekzone no zane. Zainto bóli, ódo dóito. Musolmanor bosobas loi, zindigi gora loi, kuñuror zindigi gora loi bec kom né ek? Bec kom asé né ek? Bec kom asé. Bec kom mani hondilla, biya óite bec kom. Kuñure eng hoó né ki? Mazi, bada mai saissé, añáttu itará kuttiyó biya gora forer, moloi sábore ekka dhako, enten hoó né? Ítarattú biya asé né? Nái. Añáttu kuñuccó none fañssúa óiye de, ekka gorí muazzinore dhako goi, azan diya forer, asé né? Nái. Tóile hítarar bosobas loi añárar bosobas loi bec kom asé né nái? Kuñure eng hoó né, añí ehón ham bistori goitté zai, Allahumma jannibna shaytana fore né? Hoó na? No fore. Tóile tarar bosobas loi añárar zindigi gora loi bec kom. Hondilla bec kom? Zodi añára bec kom goittám bóli, zamaiye morotfua, morotfuaye zamai, morotfuaye bou, bouwe morotfua sinto bóli, honodino cánti no faitam, cánti faitam. Allah hoódde maiyafuare banaiyé de ki faito? No mato gua, cánti faito. Abar hoódde, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Añí banaiyí de maiyafua, eçé abar morotfua de maiyafua, dini zonolla muhábbot dháli diyé de hone? Aró boro. Allar nam ká cóñço hoiddé? Allah. Allaye muhábbot dháli diyé. Fukkulla uggúa maiyafua biya goijjé de fosingkulor fuaye. Bazi badam udda ken felai na há. Muhábbot hone diyé de? Allah. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Bura hale zai zorurot fura gora fore de no. Muhábbot ar nota, muhábbot yián rohomot di bodoli zagói. Rohomot mani endilla ya, ezzonor uzu ezzon sai sai, ibá enone sabon besi besi more salaiye de. En hoi, ar burire felai hone mikká tai no fare, aijja goi. Ki muhábbote aijja goi de naki rohomote? Rohomote. Tóile muhábbot hoicca hale, hoicca hale muhábbot, bura hale ki mot? Rohomot. Muhábbot adde rohomot dháli doinna hon? Aró boro. Allah cánti faibolla banaiye bóli hoór. Añára cánti kiyá no fair, buzá zadde. Ere bútore kessú bul asé. Bul ki? Something is wrong. Bul asé ze ere bútore. Ki bul? Morotfuaye hodin maiyafuattu hók fa, maiyafuaye hodin morotfuattu hók fa. Islamor mazé morotfuare zeéngorí solto hoiyé, eéngorí sola foribó. Morotfuare zeéngorí soilte hoiyé sola foribó, maiyafuare zeéngorí soilte hoiyé sola foribó. Zodi no solodde óile honodino tarár mazkane cánti no aibó. Cánti aite Islamor torika ektiyar gora foribó. Islame morotfuar zamair morjada hoddúr, maiyafuar morjada hoddúr, ín esposto boyan goijjé. Esposto boyan goijjé, hók ín adai goitto buli ham ói zaito. Allaye ehón ki faito banai hoiyé ehón? Cánti faito. Añára cánti fainné? No fai. Sára din itkalat ham gorí, aiyóre Abdus Salaimma dorozar hasot hasot aite aite ubaiyé fuawa kenol thong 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 neli zagói. Maincé hoóde, tor cúddor zamai none aiyér de, dina din bór itkalat ham gorí tui hoçé zorgói? Hoóde, no hoóis, no hoóis, ó boin, ehón gór golile bak goille fán goríbo. Étalla neli zomor goi de. Hoóde, goli ore one hái loi duwa zaiboi. Íba neli giyé bak buli hoi. Íte duwa háiye né na há, toratori akis birir fekettu loi duanot boi baade dórai, muca mari mari, muca mari mari rait kaçá. Ítattu fusár goille, uçó, dina din bór itkalat ham goijjós beça, ya aiccós, toré ekka theng thung sibi dibou, tui ki eçé dór foros, cún cún. Zasana górot lut goi. Bou asé de no, theng thung sibi dibou, en hoile, íte hoóde, ó bái, no hoóis. Muca mara foille no, yar maze ham mari mari boita foille yo. Molla duanor sit yián jonnot boinné, gór yiánot goilto mon no hoódde yián molla jahannam giyói. Bour hañsé cánti no fadde bóle. Bouwe zamaire hoódde, zamaiye bouwore hoódde jahannam, bouwe zamaiye bouwore hoódde bak. Allah hoódde bak no, jahannam no, cánti faibar zaga. Tóile Allar gán sóhi óibo náki bou zamair gán sóhi óibo? Allar gán sóhi ódde óile, añára cánti no faidde óile, buzá zadde añára soli no zanir. Soli zainte ki gorá foribó? Ekzonor hók ekzonottú adai gorá foribó. مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua edde maiyafua, tarár zindigi jonnoti zindigi bonibo. Zodi ekzonore ekzone sinedde óile, ekzonor hók ekzone ada goredde óile. Hoóde huzur, tóile hók hodin asé? Ki hók? Ki hók soózeya? Morotfuaye zodi maiyafuare, morotfuaye maiyafuare zodi matro sówan hók zodi ada goredde óile, e maiyafua íbaye cánti faibo zamaittún. Morotfuattú ada gorá foribó de sówan maiyafuare. Maiyafuattún morotfuare ada gorá foribó de 12wan. Maiyafuattú bec sanno hom far. Ekkánó ada no goré. Te cánti óre faibo de. Morotfuattú fadde howan, sówan, eçe ekkánó ada no goré, cánti óre faibo. Ela onora hoó, morotfuaindor gín hoiyum na maiyafuaindor gín hoiyum? Duniyar gín hoito? Accá, morotfuaindor gín hoito horóz tará. Yián amma borkot táiktare huzuror muke hoiyé to. Morotfuaindóttun maiyafuainde zin hók far, in zodi ada goré, otometik, otometik maiyafua íba onore cánti dibo, zaga yián onolla cánti bonibo, jahannam ar honodin no táibo. Ya one zodi durus gorálla doro gorí faijjó, nak fári diyé dinna bisaror aram. Durus gorá no de de bóle. Durus gorá no dile fiçe de hondilla behaya maincór fua só. Durus gorá no de de baijjat de boure. Cánti, aró tuáñr de cánti. Cánti faito mone hoódde óile hók adai gorá foribó. Ek nombor or maze maiyafuare hók adai gorá foribó de ere bútottun. Ek nombor or maze maiyafuar mohor. Ki hór? Ki hór? Diyó né? Mohor de no do, no do. Tarottún 5 lak tiañ aní, íbare 1 lak tiañ di mohor diya foitto de, híin uddá no di. Gura beggún aní 5 lak tiañ ozon gorí felaiyé de. Hétte maiyafuattú zodi tuñí cánti tuaito sódde óile, maiyafuaye tuáñre dekíte dekíte, dekíte dekíte hoóde, íba ki beça aijjó mohor gín uddá di no fare, 5 lak tiañ mor baforottu añí háiyo felaiyé, maze maze aiyóre more lati de, héen ódde óile ar honodin onore cánti no dibo. Íba ki beça? Sára din sokka kela kelai boita, bazar hoçé át gore hoi no fare, górot goli ore hú há gore, cánti dibo né? Hon asé? Tóile buzá zadde mohór zibá ada gorá foittó, híba de tuñí ada no goró, no goró. Aró tarottún mal saiyóre íbare biya goijjó de, híbattún tuñí honodin cánti no faiba. Cánti faito mone hoile, ítar uggúattu kessú no loi ana foittó íbare. Baade hókumot gorí faittá. Ya, ei mocór íba thaki de, en hoile óibe ki hoó? Ere, aññí dina din bór faní hábai aiyí de volunteer tarare, óran óiye tui thak. Tui thak ká hoór, mal ainné de, thiañ íba hamar de, tuñí sokká kela kela boi táikko de cánti faiba? Honodin sombob no. Óde cánti no faidde huzur, cánti ki Allah faiba? Cánti faiba de rasta yián to tuñí no lo. Mohór uddá ada no goró. Óde mohór ada goittó Allaye hoiyé né? Hoiyé né no hoó, ekka gorí fúno. Sura Nesa, 4 nombor ayat. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Ó duniyar mumin, tuáñra maiyafuaindor mohór dóijjo de, mohór íba diba lagói, diba lagói. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Sura Nesa 4 nombor ayat. Ar uggwá ayatot Allah ki hoór? Sura Nesa 24 nombor ayat. E ayatot hoór, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Ó musolmanor fua, tuñí to íbattú nofa hásil goijjó, íbar loi tuñí zindigi gorór, íbattú tuñí laf hásil gorór, laf hásil gorór de inor dam, mohór ziyán asé yián ken no dór, ó biyakkol, yián tuáñr uore zoruri no né, tuáñttú yián ada gorí fela foribó. Ada goittó Allah dhak dedde. Hóde añáttu gom no ladde, íbare bodoli felaiyum de, bazi noya noya íba fular dabai tabai háiyore accíl né, eçé fúñc gorí goli giyói. Añáttu gom no lar, ar uggwá ana forer, mohór to horim bad do. نہیں چلے گا۔ Sura Nesa, 20 nombor ayat. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج فآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. E musolmanor morot fuare, tuáñttú zodi ar uggwá bodoli fela foredde óile bodolo goi, osubida nai. Hétte íbar mohór tohór za asé beggún di felai, bodolo goi, osubida nai. Abar íbar mohóror aidon, íbare yó sári felon, íbar zagar mazé ar uggwá bodoli felon, ín hontú faiyó, ín boro zulum no né? Ín de zulum dódde íbare. Eén gorí no faribá. Sári felodde óile di fela foribó. Hóde huzur di fela foribó, di fela foribó, edún ayat asé. Hái faribó de endilla rasta asé né? Hái faribó de endilla rasta asé, gús dile hoiyó. Keén hoó? Hái faribár rasta tuáñr de, ítara át tuli sai, ekka gorí. Honikiye no tulibá ar. Accá, bune siseppa hoito óile keén? Eén no hoó ítara. Bune siseppa fúniba né? Zodi hái faribár rasta óiye de duwa, uggwá óiye de kúciye dile hái faribá, ar uggwá dile kúla, kúla otóba kúciye dile hái faribá, no buzó? Kúciye mani hondilla? Kúciye dile hái faribá hoódde íba ayat asé dolil. Dolil loi fore fúinno, age buzó. Kúciye mani, hóde huzur íbaye kúciye no dibo, aijja loti zai. Berat ellati, íbar funot ellati, dorozat ellati, dam dam diyum. Otometik íbaye ót faibo. Besarattú thiañ nai de. Sokka kelaibolla, one speedot maribolla thiañ nai de tolla. Golar mazé siyol degedde mohór, yián loi felaibolla gorom soladde. Hén buziyóre osubida nai dóro. Gorom ekká no kúalaiyó, kúciye di felaiyum de loi zogói. Kúciye di felaiyum de en hoibolla dam dum eberat eberat maredde lati. Yián kúciye né? Naka mato? Fiçattú basibolla dedde. Otóba górot goille goli hoódde endilla ya. Hoódde no hádibo bazi. Mobail uggwá display giyói né edin na uran hái. Sokka keladde Abdus Salam metere añí bordac gorí no fari. Añáttu hámaka mobail uggwá lager. Honó surot nai ere bazi. Kempor mazé biya goille mobail faiya. Suddor bouwor bountu hoódde. Eén goille biya bordac goríba né? Ó Allah, tuñí cúdu uggwá mobail olla añáre félai biya goríba de néki? No goijjó, no goijjó, dóro, anti ibá kúli lo. Besi felo goi, mobail lo goi, Allar waste biya no goijjó. Ar mohór yián añí kúciye di felailam. Yián kúci né? Yián kúci no. To kúci mani honnán? Kúci hoódde honnán buzái der. Kúci honnán soóya. Besara zamai volunteeror hamot accíl. Hé? Sórir mazé accíl de héçe. It surot adde balu surot, simet surotor dóra hái, sóri gán giyói. Góror mazé aái boi roiyé, tiañ foicá nái de tola na muk kala. Bouwe hoódde añár zamai enna muk kala táibo, nái bordac no goijjó. Ó futuinnar baf, tuñí sinta no goijjó. Volunteer sóri maincór gulami bad do. Añár siyollan kúli lo, yián besiyóre zo. Tozzar bidecót rastat zaiyóre ekkán fanor duan kúlogói, kúciye dilam de. En hoói zodi zamair goti buzí de, maiyafua íbaye mohór diyé de no, bolke mohór diyóre maiyafua íbaye jonnot kinné de, subhanallah. Hoóde hái faribó de inor dolil, فإن طبن لكم عن شيء. Ó sura Nesa 4 nombor ayator last ongcó. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Toblig olaye nun háibar cót ki hoó? Eé? Toblig olaye nun háibar cót هنيئا مريئا hoi báfa sára hái fele de. Tuñí zodi kúciye dedde óile maiyafuaye, tuñí ibáre moze se kao. Toblig olaye nun háfan hoó. Faribá. Tóile kúciye diya foribó. Ar ekkán kúciye dile maiyafualla jonnotor bosarot asé. Ín onoráre fúnaidde no, maiyafuare fúnaidde. E maiyafua, tuáñlla jonnotor bosarot ar ekkán hotár mazé asé. Yián honnán? Tuñí ze noiya noiya biya goríbolla cúdu mukor mazé dholi lal óila, gaar mazé bóri baade thaith óila, tuáñre biya gorí ainné cúndor candor sai, aái baade fua duwá ói mottor fúñc gorí goli giyógoi. Ehón íbaye baár mikká manúic ól maiyafua ól dekíle, íbattún sók no bóre, górot aile tuáñre dekíle guccá uçé. Tuñí zodi hálot yián zodi zamair obosta dóri faro, íbaye zodi nize baze buzí, añár zamaittú sók no bórer, añáre dekí dekí, añáttun aró cúndor cúndor maiyafuain dekíle matá gúri zagói. Tóile añár zamaire uggúa añí biya goráiyum buli hoói, atta kúciye zodi biya gorá, zamair kúcilla, engila zodi honikka biya gorá, endila maiyafua íballa yó jonnotor bosarot asé. Jonnot ín kinibálla maiyafuain razi óibo náki dáibo de? Hái, hái, hái. Loito rastar hañsat tíaile foijjonto kes de de eçé. Kúci saádde bóle. Kintu ki bade morani, haloni, íbar loi de ite thánda noór, yián íbaye no buzé. Íbaye hoódde añí gom gorí cúndor sibi dóri raáiyum. Sombob noó. Tóile uggúa rasta íba ar uggúa kúla. Kúla mani íbaye hoódde ki añáttu toré gom no lager, añí zaiyum goi. Añáttun toré no háçer. Eto bosór hán háitte, Malaysiattú round nombor uggúa foijjé ar no háçer. Endila zargói de óile maiyafua íbattún lobon háiye de, lobonor tiañ uddá di za foribó, mohór baade. Mani mohór de dibo, dibo. Lobon háiye de zamair górot ín uddá di za foribó íbattú. Há! Tóile dui surotor bútore añára háidde íba surot honó uggúat asé né? Hoódde, cántitu hoódde. Hoódde huzur, maiyafuar boróttu uggúa de de íba ki? Íbare ki hoóde? Onoráre kiyá? Loiyé toó hoói no fare de. Ki toó? Aró boro gorí. Halal ne haram? Haram he. Hédayat mazé uggúa baf asé. Baiye fahal. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الفحل. Baiye fahal kiya he? Baiye fahal kiya ba? Decót táite fañça failta duwa, dhoóñr dhoóñr rata failta de, ínoré zodi fañçilla de, kuñrilla loi zaile, honíkiye honó tiañ fucá loita né? Hoó na? Oinno mati tará. Loita né? Loile haram ne halal? Haram. One zodi bára di baade 100 tiañ zodi kuñri bára di, fañçi bára di, fañça bára di lodde óile najayez, haram. Kiya? Fañçar gusto haram ne? Ratar gusto ká? Inor itará no ká mato hoidde. Fañçar gusto haram ne halal? Halal. Fañçar gusto hái fare, ratar gusto hái fare, kintu ki inor nafak fanir fuça beci hon nan jayez na. Onor fuar gusto hái fare ne? Hoó na? Fare? Onor fuar gusto udda zodi hái no fare de óile, hette onor fuar nafak fanir fuça beci hon nan kene jayez óibo? Uçá halal januaror nafak fanir fuça zodi jayez no, Haram gusto insánor, ítarar nafak fanir bura bezi kene jaiz óibo? Honodinó sombob no. Etolla zoutok hoddiyanottú hefazot táa foribó. Zoutok loi biya goron mani botgas dóra diyé de bóle fuare. Añár fuare botgas dóra diyé de, botgas no. Híbare ebbere direct ailla bana diyé de. Allahu Akbar. Ek nombor hók tóile ki hór adai gora foribó? Mohor. Mohor adai gora foribó. Dui nomborot, morotfuattún maiyafua loi bálair bortau gora foribó. Bála gorí kiyal goijjó. Bálair bortau goitté maiyafua íba ekka cúndor ówa no foribó né? Íbare aite zaite salam talam dite. Bálair bortau mani ki? Góror mazé ainno de íba bandi né náki bou? Hon asé? Bou, bou mani ki hoi faro né? Zindigir sáti, onor hayate zindigi, onor bondú, moron foijjonto onor fúañti táibo de uggwá maiyafua. Íba óilde onor sob kessú. Héen óile íba onor gulam no. Íba zodi onor bondú óile, moron foijjonto onor fúañti táke óile, íbar loi hámaka onottún bálair bortau gora foribó. Bálair bortau yián goille one cánti faiba, ador faiba. Beçiyaindóre pam diya fore de. Pam dile hoilla uddá haçi hába felaibo. Hoilla, hoilla. Ítarar dil norom. Hokkán hotá tarare no hoiba bilkul. Tui beci federa, hotá yián hoile óiye ar tuáñre mainto no. Zodi hoódde óile hángizzi, magizzi, folonazzi, dosonazzi, ek kuttuloti zodi gail do, aró zodi ma bafor nam dóri zodi gail do, íbaró boro gucthíre zodi hóraf hoó, honodino maiyafuaye tuñí duniya guñá hábai dileyó, íbar kussá duniya guñá aní dileyó, honodino maiyafuaye tuáñre izzot no goríbo. Ek nombor íbare nacúndor no hon, dui nombor íbar gucthí dóri gail no don. Cánti faito mone hoile. Íba ebbe susuikka haloni de tomar no hodderi. Onottú ki hoó foribó, Allah, kemfo biri nai ar bout dikka ang hoó foribó. Edin dekíba deri hoilla gila uddá nera hába felaibo. Allahu Akbar. Yade salon anoni loiyo baijja cúru gore. Cánti tuar dibar hañse. Hái, hái. Tóile bálair bortau goríbolla Allah oral der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, maiyafuaindólla bálair bortau goró goi. Kengori goittám huzur? Endilla haloni uggwá loi. Eddin mas baiccé de, tin din ken masor bac uçé. Íbar loi kengori añí bálair bortau goittám? Allah hoódde, فإن كرهتموهن, zodi tuáñttú íbare nafosóndo lagedde óile, haloni deri, leçani deri, masor bac uçé deri, íbare zodi tuáñttú nafosóndo lagedde óile, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. E haloni, leçani, susuikka haloni, masor bac uçé de, íbar loi, íbar zodi tuáñttú nafosóndo lage buli hoó, íbar loi zodi bálair bortau no goró de óile, tuáñttú musibot aibo, musibot aibo, íbar bútore beci beci bálai Allah pake raikké. Musibot honnán? Hoódde haloni íba gom no lage, haloni uggwá aní soóna, bañdá dibo ebbe. No dehór gujjattú haçi lodde. Bálair bortau goró goi. Bálair bortau zodi goródde óile, hétte tuñí bouwor hañsé hiru. Uggwá bouwor hañsé zamai hiru, hiru, boro gorí hoó. Hiru, hiru no cúdu, international hiru. Duniya gura zogotor hiru. Zodi bouwor hañsé honó zamai zodi hiru boinne de óile. To hiru íba hirugiri, hirugiri hiru boni faribo de, hirugiri deháile na. Híbaye zodi zalemor nan bebohar gorédde óile maiyafuar loi, honodino hiru boni faribo né? Ki boni zaibo? Ziru boni zaibo. Hiru boniba, zodi one hirur moto ham goródde óile, mosolon bazarottú aiccó, ó dorozar bout durottú dhak marer, "Ei, Sukinabi, hoçé tui?" Folonazzi, dosonazzi, ek kuttuloti gail diya cúru. Beseri mas baser de héntun uçí to no torer. Tá horó adá kúla, átor loi duñri aigiyói. Añí doroza kúli keno sa gail diye duwa. Doroza kúli di keno sa ere fir fir giyói. Itattú mone mone guccá ai zaibi hámaka. Ken hoi? Eddur durottú bazarottú modde beçibe, doroza kúli diyore fir fir zargói de mor zunot sa ere. En ekkán dilot aibo to. Cánti laiggé no, cánti laiggé. Te cánti no deká, tuñí engori dhaikko de tolla. Tuñí zodi dorozat zai, "Assalamu alaikum," en hoi zodi uggwá salam dita, "Hon asó?" Góror mazé dorozagan kúli do, En hoilé mottor duñri báiye aitó de yián izzot gorí aitó de, foila aiccé de yián dore aiccé de. Fisóttu hoiyé de íba izzot gorí aitó de. Foila hoiyé de íba ká dore aiccé de. Tó añáre hoó de añár bouwe beci izzot goré, bazi girgira hafe de, dak maribar fore fore dorozat haze. Hín tó onore izzot goré de íba izzot uddá no. وأكرم الرجل مخافة شره وہ عزت نہیں ہے۔ Laçir dore izzot goríbo de, one beizzoti goríba de, one gail diba de, yiánor dore izzot goré de yián izzot no, yián kuuror izzot. Onor bouwe onor hotá beci mane mone goró de no, lati mariba de mane de. Forikká gorí saiyó na. Endilla mazé one zodi domok di di, domok di di, ibare zodi mano, arek din one zodi mojburot fori zogói, hédin onore tomaca saibo, hoibo de mor. One zodi bálair bortau gorí gorí, ibar loi zodi zindigi songsar goittá boli, arek din one boiyare mari, batase mari, góror kuno touzi zaile goi, onore felai, e Sokina Hasina honodin no zaiboi, onolla hé tuno tudda foran dibolla toiyar óibo. Kiyá one domok di di ador loiyó de, izzot loiyó de naki somman di di? Allahu Akbar. Ela izzot yián kuuror izzot hoiyé de mani no buzó balla. Añára entú zai diya, waz duwar to ebe sedin rasta bai zai diya, kuuror thale tottoroya. Edún kuure no óibo kempot. Ede gaf guaile mottor añára dun no di. Kengori? En hoiyóre hamta gorai. Kuurore izzot gorí de, ita, "O sar, sorry," en hoidde añí naki en hoidde, "No gaf guais, toré dhor lager," en hoi en hoidde de. Kuurore nizam marai de, kuuror dhore ne naki izzot gorí? No matowa. Dhore, dhore ze na en gorí, ite zodi kuure zodi buzé de óile, ken? Añáre gom gorí dhora, mane añáre gom gorí izzot gore soya, hen zodi kuure buze, tóile yián itar bul ne naki salaki? Itare añí itar hoñror dhore na en gorí nise asíl, izzot gorí de no, itar hasolot loi izzot gorí de no, tar gaf guani loi hoñr maribo de tolla izzot gorí de. Ó morotfua musolmanor nojuwan, aziya tuñí bouwore engori dobai dobai, engori domok di di tuñí raikkó ri. Kintu tuñí honodin forikká gorí saiyó né, tuáñr mairor dhore tuáñr hotá maner de, tuáñr mairor dhore tuáñr izzot gorer de, tuáñr hañsé ai thengin sibi der de, sullin thani der de, engori hedmot gorer de. E hanki hoçé giyós, añáttu theng sissiyar de no dehón né, en hoiba buli naki? Naki añár zamaiyottú theng sissiyar, en hoi ratir ebbar gúm no zai theng sibi der, forikká gorí sógoi. Hiru boniba, bálair bortau goró goi, hotá hoito saidde. Hodo huzur hiru boniba, hiru boniba, dolil sára ki hotá? Hiru bonne de endilla asé né? Ó, asé. Tirmizi Corifor rewayot, 3895 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "خيركم خيركم لأهله", tuáñrar bútottún tuáñra beggún nizor nizor bouwor hañsé beci behétor, beci behétor hiru. Mani tuáñrar bouwor hañsé tuáñra hiru, tuáñrar bútore ó manúic dhoóñr hiru, ziba bouwor hañsé hiru. Rosule hoódde, ela hoódde, "وأنا خيركم لأهلي." Añí duniyar zogotolla hiru boinní de, kiyólla hoi faro né? Añí nizor bouwaindor hañsé hiru de tolla, duniyar zogotor hañsé añí hiru de. Nobi zogotolla hiru de, har hañsé hiru de? Ó bái, tará dhuli giyói. Bouwor hotá hoidde foijjonto nizam ói giyói hoi de. Ya honíkiye zaile goi buzíba de íba morotfua no. Kiyá maiyafuaindor hotá hoile to zodi zagói enele, hái, hái, hái. Kiyal goijjó? Honnó honnó uçér. Tóile buzá zar de íbattún nái. En buijjó? Allahu Akbar. Hiru bointe ki ki gorá foribó? Hokkán jinis dahá diba zai, onorar halot mozin céc gorí diyum. Hiru bointe ki ki gorá foribó? Onore ekkán ekkán dahá di. Hiru bointe onottún hokkán ham gorá foribó de bútore ek nombor, maiyafuare borot ekkán nam raikké, cúndoijja nam. Dóro, íbar nam raikké de ma bafe Cokutara. Onottún en ekkán nam di híbare dhaka foribó. Ze nam manló íbaye fúnile bát faní no lage, ene kúci ói zagói. Nam endilla ekkán nam onottú sés gora foribó íballa. Hoóde huzur endilla nam dhaki fare niki? Dhaki fare né mani? Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozrot Aisha beci muhabbot ola. Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu anhare Rosul Islame dorozar mazé ai dhak dito de, "Ya Umaira." Ó Aisha, en no hoito, ki hoito? Ó lal gulaf ful. Umaira mani ki? Zibonot hoiyó né bouwore? Hoi saiyó na eddin. Lal gulaf ful no hoiyó né? Duri mobail loi bar kule neeli, earfon gola di, "Hello jan," en hoódde, jan íba eddin cúde górot hoóico, jan udda kuli tuáñra hábai felaibo. Jan íba eçé hoó na. SMS ot lekódde, "I love you," górot maró na íba. Oboicco onolla foran no, kuli hába felaibo foran udda. One íbar hañsé otometik kiru boniba, zodi one íbar loi bálair bortau goró. Hóde añáre gail de de, zedin gail diye din 100 tiyan loizo nasta. Dhoóñr mikká gail diye 200 tiyan loizo. Íba onor loi tutai mate, hó, añár loi tutai mate de, one íbar loi one mato. Farim né incállah? Rosulor cíkka. Ki hoiyé de? Ó, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeén nam bodoli sois gorí diye, one ekkán héndilla nam zodi sois gorí lode óile, cúndoijja ekkán nam, hoilam de boror mazé ki nam raikké? Óba hoi no fare? Sokutara, one zodi dorozat zai, "E Sokina bi, e Sokutarani, e folanar zi, dosonar zi" no hoi, one zodi en ho, "Ó Seku," Sokutarare ki hoiyó de? Seku, ó Seku, en hoiyóre íbar kú dóra óiye. Dil cánti óiye, Allahu Akbar. Añáre añár zamaiye honódin Sokuni, Sokutarani no dhake, añáre dhake de bóle Seku. Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi nizor bouwore Humaira dhaki fare, ó lal gulaf ful hoi fare, one ekká onor bouwore cúdu ó Seku, enka hoi no faitta. Tóile Rosul híru boinne de, bibi ondor hañsé engorí bálair bortau goijjé de tolla none, one zodi engorí bálair bortau goródde óile, otometik one yó híru boniba. Fariba né boni incállah? Fariba né incállah? Bouwor tarif goríba cúdu, háli cúdu tarif goríba, fán diba. Íballa zura zuta ainno de 300 tiya di, aníyore hoiba de no, bazi beci saiyó mui 1100 tiya bóle. Háli ehónor maiyafuaindóre bóut di no fare, ere doroza doroza hoór biyari aiyé de. Ítarar dam, ítarattún aró beci zane. Ó to tuáñre Ruáingga báiye diri añí felaibo. Hámaka hoibo. Kintu foórai toórai óileyo no beçe íba bála kualitir gua de, enten hoi óileyo hom az hom dam barai hoiba, misá hotá hoiba. Misá hotá hoi íbar dil kúci goríba. Ó, e sokka kelodde duanot boi mor bái, juan bái, one duanot boi no kelai, onor bouwore somoi dogói, bouwor loi sokka kelaiba. Bouwor loi ki kelaiba? No mato. Ó badi no buli tharedde, ói haze baze hoidde. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Aishare loi duñra duri zibbat dito, Buhárir rewayot. Duñra duri zibbat dite ede Rosul Islame eddin ziti giyói. Ar eddin Hozrot Aishar loi zibbat diyar maze, duñra durir maze Rosul Islam fare de ne no fare de? 40 zon jonnoti morotfuar zodi pawar táke Rosulottú, Hozrot Aishar loi duñra duri no fare de niki? Duñrer, duñrer, duñrer. Rosul Islam atikka fissa goli Hozrot Aishare zitai diye. Ela Hozrot Aisha hoódde, "Kene iye? Odin ekká bát bec háilam de." Asóle ki zitai diye de na faijje de? Zitai diye de. One yó sokka kelaiba, haçi felodde, faredde, 103-e haçi zargói de, híbare no haçi. One zodi arek mikkattú lari ore zodi maiyafuare lain gorí do, dór, añí loi tuli zibba. Ze fare, íte ze mone hoó en goron. En hoiyóre zid dóriba. Sokka íba eçe kela kelor, uçe kelo goi. Somoi íba bouwore do. Zodi do, bas, kúcir zindigi. Otometik cánti ai zaibo górot, incállah. Ar bálair bortau goitte goitte one íbar loi cánti faite ar hodin ham gora foribo. Ki? Hono mikká dawot giyó, dawotot zaite bouwore hoói zoto. Bouwore hoói giyó de dawotot zot. Dawotor mazé zaiba de, hána fina hái, zibá gas de, Seven Up. Ki diye de? Seven Up. Pizza. Pizza zibá diye, híba one oddók hái ar oddók átor raái diba. Átor rakí di aái zaiba goi, otóba one zodi rakkóc óile gura hái felaiba. Osubida nai, hoó goi. Bare neile duanottún ar uggúa kiniba. Háito mon no hoile yó oddók, háito mon no hoile oddók háiba. Zodi háito mon no hó felai diba oddók. Rakíba hoddúr cúdu. Uikká ók, ikká ók, motamuti oddók ówa foribo. Oddók yián rakí, one saile tozzar birisot duan beggún ibálla loi zai faro, onottú thiañ asé. Tarfore yó no loi zaiba, addainna Seven Up yián átot loi górot zaiba de. Bouwore zodi hoó, "Ó futunir ma, hímmikka no gole de boin, tolla oddók loi ainnom de." En zodi one cóbdogán hoó, ó Allah, hare hoó muhabbot. Binna fozorot zodi cítor mazé Sokina, Zorina, Hasina oinor talot boiye, beçiyain de ekka beci gal saluwa, nizor pawar daháito sa, nizor kómota beci daháito sa. Hoó de, "Ó boin, añár uggúa hoile zamai, tuáñrar gín hondilla hon óibo?" Allah dile añár uggúa zamai beci thík. Keén? Hoó de, "Edinna Abdus Somotor mazé melat giyé de, añálla addainna Seven Up kenna háili ailo." Ya esteconot diyé de, maiyafuaindor, íba to bazi ar beci. Ehón mochúr ói zaibi fara agagura. Ehón zai thefot hoiyó Sokina biye, ar thefot hoiyó Zorina biye. Engoitte engoitte fara agagura ói giyói. Faijja manúic beggúne hoódde, Sokinar zamai bóle beci gom. Gom hoódde cóbdo yián maincóttun eledde, har hañsé gom boinne de. Namate gó, bouwe zodi eén hoito ya, "Ó ma, tuáñra massáb buli ói fotót izzot goró de, inde górot keén de tuñí hoi no faro?" Keén goró de górot? Duniyar córa bócora gail beggún de de. Eén hoile ar duniyai izzot goribo ni fare? No goribo. Etolla bour hañsé híru bonile, Rosule hoódde one duniyar zogotor hañsé híru boniba. Héen óile híru bonte mone hoódde óile ín gorá foribo né no foribo ze? Foribo. Sára din duanot, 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 binna fozoror loti agiyói. Azinna 10ta baze górot zai baade hoódde, aijja dinor mazé thiañ hobar fathai hísab de. Suwari ho kezi kuththos, bini bát hodún randibi, sona hodún bizat diyos, en ten gofi dobi bade horot horot gúm bori giyói. Fuañitta uçí no tore bak de diya bini bátor deci hañdor loi abbar agiyói tozzar biris. Sára din ódode duanot, házinna zai, ódode golfo solfo eddur, bas céc. Bouwore cómoi diye né? Mato na ze. No de. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tuñí cúde haz kormoiye, haz kormoiye, thiañ fuisar hísab loi, sódori loi, bebsayi loi tuñí zodi haço, ibare tuñí lon no faiba, ibar hañsé cánti no faiba. Duniyar manúic beçainde zedukkún ayaci gorer, góror mazé golfo gorer, góror mazé cómoi der, hín dekíle ibar matá gúri zagói, ar eddin saiyó tuáñre felai bacon sot zaibo. Sólimor óile zaiboi. Cánti no dór de tolla. Tó keén goriba? Sára din saá duanot táile yó osubida nai. Házinna zai baade ibare buá garai. Sára din duanor mazé zedún maincé cúndor cúndor dokor dokor hotá hoiyé, beggún ibar loi hoi háñco. Mozar mozar hotá hoó, híbar loi ore golfo goró. Gura hale keén goijjíla de, moktobot keén goijjíla de, hondilla hondilla aiccíla de, maiyafuare kúci goríbolla misá hotár nam ki hoiyé de ehón? No mate gó? Jayez. Kettali dina din bór tuñí saá duanot goijjó de íba eçe ze futunir mar loi goró, cánti faiba. Dolil, Sahih Ibne Hibban, hadisor kitab, 7111, 7111 nombor hadis. لما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Aisha Siddiqa formadde, añí zeéñtte Hozorot Rosul Islamore dekítam, بطيب نفس, kúcir halotot dekítam, tohón hoitam de, "ادعوني, ya Rosulallah, añálla ekká dua goró na." En hoile Rosul Islame dua gorí dito, "اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخرت وما أعلنت وما أسرت." Ó Allah, Hozorot Aishar agor guná, fisor guná, zahiri guná, batini guná, ín ekká maf gorí di buli hoi, Allar hañsé dua gorí do. Hozorot Aisha kúci ói zaito, dua gorí di di hánot, golfot. Kúci ói, فضحكت. Hozorot Aisha háñcito, حتى سقط رأسها في حجرها. Háñcite háñcite kucíye Hozorot Aicár holla uzan meçir mazé kussár mazé fori zaito. Endilla gorí háñcito. Háñcite háñcite uggwá holla emmi gorí no féle maincé. Uñto zagói de endilla gorí félaito. Hozorot Rosul Islame formadde, "Ó Aicá, añár dua loi tottú beci kucí lage né ki?" Hozorot Aicá hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu beci kucí lage, beci kucí lage. One zebabe dua goijjón, añár loi golfo goijjón, añí añár loi beci kucí ói giyí goi." Tóile Rosule golfo goijjé né? No mato gó? Gofe, gofa cúru gora foribo. Ela Hozur sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Aicá, tolla añí ziyán dua goijjí, yián tui añáre dua goitto hoiyós de goijjí de. Ar hodin en en ummot aibo, ze ummote añáre dua goitto hoiyé de uddá no, tolla to añí ebbar goijjí de, aibo de zedún añár ummot asé, hín beggúnolla añí fañs okto nomazot tolla goijjí de dua yián, yiánore añí fañs okto nomazot añár ummotolla gorí." Alhamdulillah. Alhamdulillah, aró boro. Rosule añárálla fañs okto nomaz ki goré? Dua goré, macállah. Tóile ítara zamai bouwor hotáttu añára ekkán jinis zani faijjí, yián ki? Rosule añárálla fañs okto nomazot ki goré? Dua goittó. Allahu Akbar. Accá. Inde zubani muhabbot dahaiyo de, "Allah, tui keén cúndor, tui keén gom, tui," inde fam diyo de muke. Has karbare dahai de, amole dahai de. Íbattún bacca haccá óiye otóba ocúk óiye no fari, one dóri dari íba gúm gorí de. Éilla gorí amoli muhabbot daho. Rosul sallallahu alaihi wasallame amoli muhabbot dahaiye. Matro ar duwá hadis boyan gorí céc gorí diyum. Rosule muhabbot keéngorí dahaiye amoli sóiya. Nasai Córifor 380 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أشرب من القدح وأنا حائض. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozrot Aisha formadde, añí córab háitam de ziba fiyala asé, e fiyala íba loi córab háibar cómot añí macikor obostát. Añár hotá baza ói zargói de kiyólla hoór né, untú manúic hodin zargói de dekí diba. Sóna ela demak keén lore. كنت أشرب من القدح. Añí zeéñtte fiyala loi faní háitam, córab háitam, وأنا حائض, añí macikor obostát. Engela hoór. E zomanar mazé macik ola maiyafuaindor dóijja foijja hái no fare, endilla ekkán amol accíl zuk. Yián ehón bad giyói deri. Ette macik óile ítarar dóijja foijja hái no faitto, endilla amol accíl. Hén thaimot uddá. فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Añí hái baade Rosul Islamore ditam ki? Fiyala, goloc. فوضع فاه على موضع في. Añí ziyántu faní háiyi, Rosul Islame borabor fak karai aní, añí ziyántu faní háiyi, yíantu gal di, muk di faní háita háito. Yían diyóre ki buzái diya? Ó Aisha, añí toré beci muhabbot gorí, tui ziyántu faní háiyos, yíantu háita háiyi. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Filet ekkán leki suci, hái baade yó, Hozrot Aishaye ze filetor mazé háiye, filet yíanoré suñi suñi leki leki Rosule abbar daháito. Ki buzá dito de? Beci muhabbot goré de yían buzá dito de. Muhabbot doro gorí faiba, aijja lóti zai yían hoiye, "Hé, kóttu no nelibi tutoli. Tor bafor loi matile tin talak. Ere tor hono egena nai. Zedin agi uggwá edin lóti tor egena guccí céc." Muhabbot faita, jahannamor gara bonibo gor yían Allah. En goille muhabbot fa niki? En goille fade no. En hoiba de, íba zodi zaito no saile yó, hoito no saile yó, ai, ai, bout dinor tor bafor nozor de, Aisha, ai, añár fúañti ai. Nize baze garir hísab gorí loi, ek mac baade, ek bosór baade, só mac baade, íbattu kuna bengto no, góror mazé íba bandito no, íbattu ekkán azadiyot asé, íbare loi baade tui nize baze beraito zo, fotottún 5000 tiya di bik sollo zor goi de Sokina bire no loi zai, onor góror gure loi zo na, sóab faiba. Balair borta hoó de, en íbattu neilto mon no hon ni gottó. Noka goró yá, yían goittá buli cánti faita, aram faita. Dolil, Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم. Hábci koume Mosjide Nobowir muúntun kessú kessú hábci ókkole kéladula goríto. Hozorot Aisha keén goittó? وأنا أنظر, aññí ki di, kéla iínoré aññí saitam. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori aññí zeéñtte hábci ókkolor kéla saitam, Rosule aái baade saddorgán dóri baade añáre forda dito. Aññí Rosulor hañdá asé de yíantu saitam. حتى أنصرفوا. Otókkon saitam, otókkon saitam, zotókkon foijjonto aññí mone hoó de hétun saitam. Mane añáttu ar mone nohoó, hétun fán saitam. Saite saite uggúa mone nohoó de asé de uá, zendilla niki onoráttu fúnte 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 mone nohoó de uggúa asé de uá, endilla hétun saitam. Yala, Hozorot Aisha hoódde, فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. Uggúa Hozorot Aisha hom boiccá maiyafua, híbaye zodi kéladula saár hoilé hotún saiyé báfi sógoi. Hom, gura fuainde, hom boiccá fuainde kéladula lagilé bát faní forai no féle ze. Ela Hozorot Aisha hom boiccá óile kéladula saár dóre hotún saiyé, zetún saiyé hétun dóri roiyé. Hone, Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi cúdu bouwore kúci dibálla kéla dá de óile, nize baze tiya garai fordar sáte, one kella onor bouwore kúci dibálla CNG rizab gorí Viksot loi zai no faitta hoó za. Loi zaiba, aijja loti Viksot beraiba goi. Beci zani faille kastom óile zaiba. Toóu zodi cómoi no fo, fuañitta uçíba. Ziyán aññí gorí. Fuañitta uçí, bouware loi, rastar hañsá, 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 bolloke, bolloke, duñri, andár no, andár táite, táite, foór no, neilte górot góliba goi abba. Loi zai, loi zai hoiba, modorosa yían ya goijjé de, rasta yían ya goijjé de, hédinna manúic uggúare maijjíl de yóta, golfo no táile yó goríba. Hoçé górot din, bollokot, onottú zeddúr faro, zeddúr faro, one zodi bouwore cómoi dódde óile, íbar loi balair bortau goródde óile, one íbar hañsé híru, ói hoil de uá, zamailla bou hoddé íbar jahannam, bouwalla zamai baf, honodin noóibo, ín goródde óile otometik Allah pak Robbul Alamine ziyán hoiyé, maiyafua hoddé íba tuñí cántilla banai hoiyé de, yían otometik fa zaibo. Marile fa zaibo né? Mato na. Marar sombonde uggúa hádis boyan gorí céc gorí di zao. Céc gora to no zaibo, hók de aró beci asé. Tarfore yó cómoi zehón céc, aññí céc gorí di. Buhári Córifor rewayot, 5204 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لا تجلدوا أحدكم امرأته جلد العبد. Saiyó, saiyó, tuáñra nizor bibi aindóre bandire mare fán, nizor bandire mare fán goríyore tuáñra nizor bibi aindóre no maijjó. ثم يجامعها في آخر اليوم. Ó biyakkol, sára din baijjoriri, raitta abbar íbar hañsé zai tuáñttú zura foribó de none. Aññí hoiyé de né, Rosul hoiyé de? No mato gó. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, saiyó, saiyó, nizor bandi, gulam bandi mare fán engorí marodde. Tuáñttú eddúr ahol nai né? Rati abar íbar hañsé zai zura foribó de yían tuáñttú monot nai né? Abbar íbar hañsé tuñí keéngorí zaiba? Zaibar óde de biyakkol de. Añárar decór mazé zagguru aiccé de sinó né? Ín no fora félaiye. Zagguru no sinó? Uggúa harulir fise bolot hoó duñre. Gona asé né? Ítara, ítara maramari de né? Ó bái, ítara no mate. Maramari de hondilla de, mari cíng ekkuare tuli fela, ranottú mari alai fela. Kintu keén hono fúinno né, 10-12 zon, 20 zon, bolot goru, gai gorur fise duñredde harulir fise, harulire bole, harul uggúaye harulire cíng mari hana gorí felaiyé fúinno né? Deikkó né? Kiyá? Uggúa goru, bolod goru ói baade foijjonto itattú eddur ahol asé. Ibattú none ehón mui cánti loim de. Ibar hañsé none mottú ehón za foribó de. Ibare keéngorí cíng marim. Hotá yián zodi uggúa sair thénga bolod goru yó buzedde óile, Rohingya juwan fua mari mari suk nelai félai, siyasi mazé bisar zadde, keéngorí tuáñttún ahol nái, uggúa gorur moto uddá ahol nái. Onora mone mone en hoiba, ya maiyafuaintú gúc háiye falla huzur en hoiba. No ze, onora hoito hoiye de morotfuaindór gín. Maiyafuaindór gín hoito hoiye, morotfuaindór gín hoito hoiye onora. Onorar gín onora faiyo de aiya. Hé, asóle one zodi zin hoiyin, zodi one maiyafuar loi goró, zindigit honodin maiyafuaye onor loi bewafai no goribo. Sára zibon onor hengot tole, fot tole, onor hedmot gori gori maiyafua íbaye zibon haçaibo. Fariyum né incállah? Fariyum né incállah? Maiyafuar loi bortau goitte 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 mocora gán uddá íbar loi goriba. Abar mocora goriba de no dóriba. Mocora goriba, no dóriba. Ar gora ká fore, gora fore de yiánolla, ó mare, zamai hoile añár gua, añár hotá sára ekkán ham no gore, mosjidor mazé edin 500 tiya sanda uddá no de de añár hotá sára. Nai, endilla no de de na. Bout fusár gora fore bóle sanda dite uddá. Endilla yó asé to. Endilla hoó fán. Kintu onore zodi sanda no dito hoile yián mana zaibo né? No mato gó? Mana no zaibo. Boin uggwar ariyó górot aiccé. Hoódde zamaiye mocora sádde. Ibá de ariyó aiccé biri, keén goijjum, añárálla de disturb ór, gór de beci cóñço. Tui aile golfo gorí din ibá fúnibo, aró zamai sára maiyafua, gom laibo niya. Toi giya gorí na, ibare ó sibor lokot digói keén hoós? Maiyafuaye zodi eén hoó, beci gom óibo, beci gom óibo. Eén hoile tuáñttú yián no dóra foribo. Mamma uggwá beci kulluk kulluk hañcé, tottú dhoóñr maincór zi ocánti lar falla. Mammare ekka oçá hottún bibor lokot loi zai dile goi keén hoós? Beci gom óibo. Góror mazé ene gúm zai no faridde ói. En hoódde óile dóra zaibo né? Mato na ze? Dóre de étella no mate diya. Dóra zaibo né? Honodinó sombob no. Mocora luwaiyó foribo, no dóraiyó foribo. Dórodde óile bifodot foribo. Onoráttu zurai nai falla. Kissá hoiyum né ekkán? Kissá hoiyum né, endilla uggwá manúic át tulo sai. Alhamdulillah, thík asé, thík asé. Ek baccá sáb bóle, yián buzíbolla hoóidde. Baccá sáb bóle bazarot giyé de, zaiyóre dam gorí hoódde, mas kinto giyé de bazarot. Ei, ho tiya, ibá ho tiya mas? Hoódde 500 tiya. Tá beça, añí baccá no né? Añára tablet biyari ói banai di. Hoódde badda ibá kezi 1000 tiya mas, tá beça hoódde gúñça lai de goi. Zedún lage en tulois, toba bittún, tablet, tablet. Baccá sábe, óra tui añár izzot kodor félai dibi naki? Hoóse na, hoóse na. 500 tiya zagar mazé 2000 tiya lo buli hoi, 2000 tiya di mas só aní górot loi ainné. Te raniye hoódde, maidhome, hoódde mas ibá ho tiya foijjé? Hoódde 2000. Hé? Tuáñre Ruáingga de ót faiyé de eri. 500 tiya, 500 tikka mas uggwá ken, 2000 tiya dile ainno, ettór ken begu hoiyó, beçiyan ekka setting ó. Hoódde na, endilla háito no diyum, bekanoni. Zo firai diya goi. Óri ki hoós tui, ibá baccá maincólla ari, boulla baccá no hono. Bour hañsé baccágiri no háçe, moloigiri yó no háçe. Bour hañsé beggún firi. Tui ibá hoódde ehón zo, firai diya goi. Ó ma, ki hoi firai diyum óri añí ibá? Hoódde zaiyóre fusár goriba de. Ó fua, mas ibá tui zibá tottú loi gi, ibá morot fua né maiyafua? Fusár goriba. Zodi ibáye hoó de óile ibá morot fua, ette tuñí hoiba de ibá añáttu maiyafua laadde. Zodi ibáye hoó de óile maiyafua, ette tuñí hoiba de añáttu morot fua laadde. Ze honó ekkán to hoibo, firai dibar suzuk óibo. Zai baade fua ibáttu fusár goijjé mas biyarittú, "Ó, ibá morot fua né maiyafua?" Ót faiyé, baccá sábe 2000 tiya di loi giyé, górot boka háiye, ót faiyé loi. Ite hoódde, "Ó baccá sáb, main no goijjó, ibár mas zibá asé, ibá morot fua yó no, maiyafua yó no." Baccáye hoódde, "Ite añár górot zai fúinne fán gorí kiyólla hoiló? Bazi ite beci salak. Añí baccá ói baade maiyafuar demakot át di no fari. Tui uggwá morot ói baade, mas biyari ói baade át di faijjós de mani tui gom gorí barik no né?" En hoi baade ar 2000 tiya nelai taré hadiya di mas loi giyói. Aró 2000 tiya di giyé né? Górot zai baade bouwe hoódde bóle, mas káli ainno? Hoódde no, óri aró 2000 di aiccí de. Inna lillah. Ín aññí tará háito no diyum, solo. Abbar giyé mas loi, rani góttu nize baze giyé. Zai baade duc ekkán tuaite tuaite fadde, atikká mas biyariye thiañ hoçé lo? Kussát no lo de? Kussáttun uçíbar somot de foicá uggúa fori giyói. Yián dekí maiyafuaye hoódde bóle, raniye, ó, to faiyí, duc ekkán faiyí. Héi, zibá thiañ tui feçai loiyós, yián boro oforad goijjós. Bazar yiánor ekkán, dec yiánor ekkán kanun asé de. Honikiyé zodi 10 derhamor nisor thiañ, 10 derhamor nisor jinis bazaror mazé félai zargói de óile, fori zargói de óile, yiánore abbar feçai loonnan mana, loi no fare, bekanuni ham goijjós, 4000 thiañ nela. Honni ni? Ún. Eçai loiyé de dekké dekké hoódde, ó bazi, ite de arek salak. Mas biyari ite hoódde bóle, ó rani, tuáñr loi hotá hoi laf nái, aññí baccá sáb loi hotá hoi. Baccá sáb ze, one ekkán añár hotá gán ekká báfi sóna ze. Ki hoódde, hoó, hoó, ki hoó? Hoódde aññí ek kussá thiañ loi górot zaidde, añáttu thiañr fet baijjé de no, ekkán 5 tikka foicá fori giyé de yiánor hono añáttu lalos lagedde no. Eçé ekkán hotá asé de baccá sáb, foicá yiánor mazé ekkán onor sóbi asé. Ki asé bóle? Sóbi asé. Sóbi yián zodi aññí bazar uggúa feçoiyólla rakí dibálla gorá fore yián kanun buzílam. Kintu yián zodi aññí rakí zargói de óile, kuure uçíbo, foole uçíbo, fote fote goijjáibo, onor sóbi asé de yián añáttu bordac no óibo, etolla feçai loiyí de. Ó bazi, tui añáre engori muhabbot goródde? Añár bou uddú añáre goré no, no óibo, thík asé. Dór, aró 2000 lo bóli, aró 2000 diyé. Hoddún óiye? 6000 thiañ di hoódde bóle, bái, ó mas biyari futuinna, za, za, uzu uzu zagói. Gór foijjonto zaibar somot de zedún duan loi fos, estecon loi fos, ín beggúnore hoi hoi zabi de. Tuáñra honikiyé bouwor loi mocora goillé yó, bouwor mocora no dóijjo. Mocora dórodde óile 2000 thiañ, 6000 thiañ gunári foribó. 2000 thiañ ma hodún moijjé? 6000. Tóile mocora gorá yó foribó, no dóra yó foribó. Arekkán ham goríba de yián hoi bade céc gorí di. Ín beggún abar hádisor dara sobut, aññí kiyá lamba óibo buli hádis tádis no gorí di. Onor moto gorí onore buzái di di. Gufon hotá no hoiba. Ki hotá? Beggúne hoi félaiye zari zuri. Ó Allah, muhabbot goitté, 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 beci muhabbot goitté zai gufon hotá gán no hoiba. Etún mane itarar fokke gaiyé to ya onorare kessú cíña di di re. Hók adai gorí de, noile onora no dóriba na, hélla binna beggún maiyafuain dólla hoiyé de, añáráre kessú no hon óibo. Etolla onorálla yián hoiddé. Gufon hotá no hoiba. Zodi hoódde óile héñtte yó muckilot baziba. Duniya agagura onor bodnam foli zaiboi, honódin uçé date horaile. Uciyar. Beci muhabbot gorí gufon hotá no hoiba. Ezzone hoi musibotot bazi gilgói bóle. Allama Rumi. Allama Rumi sábe uggwá kitabor mazé lekédde, ekzone bouwore honó hotá no hoó. Cúndor gorí neitte de thaimot fuccá fuccá fusár gorédde bóle, "Tuñí enke manúic, aññí tuáñr ducmon niki? Honódin kene ene honó hotá no hoilá?" Ó, tóile toré kessú hoitám né? Honikiyóre no hoibi né hoó? Hóde no hoiyúm. Aijja lóti no hoibi de né? Hóde no hoiyúm. Bisánar mazé fuccá fuccá ai bouwore hoódde bóle, añáttun foittó din fojoror agottún baare zaide thaimot, foittó din añár fekhánar rastattún duwa duwa boga neele. Ki neele de? Duwa duwa boga neele. Taajjub hotá no? Ibáttu gúm no aiyér. Rait bór rait no furar, binna fozoror mazé faikor tola zai. Sokina bi bandóbi asé de ibáre hoibólla, córe dóri giyói. Yá ibáre bandóbire hoibó de, maincóre no hoibó hoiyé to. Zai baade, faikor tola zai baade, Sokinare hoibar fuañre fuañre, ibá taajjub dóro ói giyói. Hóde añár futuinnar bafottú bóle, foittó din duwa duwa boga neele, honikiyóre no hoóis. En hoiyé hoi, Sokina bi duñri duñri ai, hol hái hol hái foittó sar, zamair hañsé aái no toórer, zamaire hoibólla. Olla, añár bandóbir zamaittú bóle endilla endilla neele de. Tui honódin fúinno né? Honikiyóre no hoiyó, háli more honikiyóre no hoitó hoiyé. Ela híte duanor mazé neeli bolla, córe giyói nassar duanor neeli. Tar bondú ól ziín asé, ín beggúne hoi felaiyé. Engoitte engoitte agagura ói giyói. Ar ek din duanottú bóle, íte duróttu aiyér de dekí, duanottú uggúa awaz neeler de, fundottú boga neele de íte aiyér wa. Neeli giyé né hotá? Duri duri bouwor hañsé zai hoódde, "Ó bou, tuñí ki goillé bou? Aññí none toré honikiyóre no hoitó mana goijjílam de. Tui ziyán hoi félaiyós, asóle yián toré aññí yián tan goijjí de, asóle no, neele de no. Tóile toré aññí keéngorí gufon hotá hoitám tui báfi sa goi. Gufon hotá hoitám bóli, etodine duanottún Allar beijjoti bair óito. Gufon hotá no hoiyó, monor hotá beggún zari zuri no hoiyó, muhábbot goró bóli. Ar ek din uçé zata hoór háile thíki dibo ebbe. Huciyar. Fariyum né incállah? Thík asé. Añára za hotá cúru óite foijjonto fúinni, alhamdulillah, zotosto boyan huzur tará yar age goijjé. Hín beggúnoré amolor niyote fúinni to, beggún mozin Allah pake añára beggúnoré amol goríbolla toufik nosib formok. Morotfuaindor hókor bútottu diyan giyé, uggúa mohór ar uggúa bálair bortau. Aró sairgán asé, uitarár beggún tái giyói 13wán. Allah taala añáráre eddúr amol gorí dóile bas ar oinno laibo, eddúre kafi ói zaibo. Allah beggúnoré amol goríbolla toufik nosib formok. Beci dilottú dua aiyér de aziyar fuaindor, youth fuain, zará Arkanor student fuain ól asé, iíne aijja bóli no, agagura dahádde. Ítarattú ze ekkán imani jozba asé, yián zahér ór. Alhamdulillah. Ítara zeén endilla mojlis kayem goijjé, héndilla ódode imani jozba loi Arkan Allah fikir Allah meballa dua goijjum. Fariyum de incállah. Allah taala mor báiyain juwan ólore, bahádur ólore, endilla bála ham sáñt di, bura ham somazot soler de inor bada di, Allah duniyattún moribálla toufik nosib formok. Aró boro gorí amin hoó ze. Istigfar fori, أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aññí honó zagar mazé 1.5 góntar uore cómoi no di ze, kintu onoráre uzu uzu 2 gónta cómoi di. Duna sisi ittari. Allahu Akbar. Allar hañsé dua gorí. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Fuza, cíl fuza, fattór fuza no gorí Allah. Allah, añára zodi gunágar óileyo toré dhaki de noni Allah. Allah, añára zodi gunágar óileyo ek sóptar mazé ekbar juma óile fori de noni Allah. Allah, añára zodi gunágar óileyo Allah, tor habibor siyóijja ummot. Allah, añára siyóijja ummot hísabe añárare maf gorí de Allah. Allah, tui añárare maf gorí no dile tor hono laf no óibo. Tui maf gorí no dile añárattu ar uggwá honokiyar hañsé zaibolla Allah nai, zar hañsé zai maf saiyum boi Allah. Allah, tui añárare maf gorí no dile Allah, añárar hono thai no óibo Allah. Allah, tuille de ere bútore ulamaye keram ól, murubbi ól, juwan ól, toloba ól, Allah, fordanocin ma boinain ól, edúkkun manúic tuille de ere bútore tor hañsé uggwá óileyo nekkar banda nai né Allah. Ibar fúañti óileyo añára beggúnor tobare kobul gorí lo Allah. Allah, tor hañsé maf saibolla, dahaibolla kessú no fai. Allah, añárattu elom ó nai, amol ó nai, sógor faní ó nai, guná goitté goitté kolob dor ói giyói Allah. Allah, kolobor mazé sóra giyói, tor hañsé hát tulileyo corom lager Allah. Allah, añárar guná doriyaye no gosibo, fare no gosibo. Allah, añárar guná zodi no gosileyo, Allah, tor hañsé hono guná guná uddá no. Tor mogfirotor hañsé hono guná no, Malik. Allah, tui añárar gunáre dú no sai, añárar rohmotor rohmotore dú sai, añára beggúnor guná hátá maf gorí de, Allah. Allah, añárar maa baf, dada dadi, nana nani, egana gucthí zedúggunor duniyattún fúrai giyói, tarár gunáre maf gorí de, Allah. Zedúnor maa baf, dada dadi, nana nani háyate asé, tarár háyatore lamba gorí de, Allah. Allah, añára gufone gufone aró en en guná ól goijjí de asé, Allah. Ze guná zodi somazor mazé maincór muntún zahér gorí diti bóli, manúicore salam kalam to duror hotá, zañra suwa galat diti, fote fote dherala dito, yáttun aró dhoóñr dhoóñr guná gufone gufone goijjí asé, Allah. Allah, kiyamotor moidanot kuthi kuthi lokkho lokkho maincór muntún gufone gufone goijjí de guná zahér gorí di beizzoti no goris, Allah. Allah, gufonor guná gufone maf gorí de, Allah. Allah, gufonor guná gufone maf gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, nizor nozoror mazé cóñço banai de, manúic ólor nozoror mazé boro banai de, Allah. Allah, beggúne théli thuli gom buli hoisé, aró dua gorai diye, Allah. Allah, hát tulli de, ere bútore sob saite boro gunagar, sob saite boro maf goróinnar dorbarot hát tullóm, Allah. Allah, mui gunagar zuna sai, sada dari ola murubbi ól, 12ta baze foijjonto boi boi, Allah, terfalor mazé boi giyé de, tiañ foicá ola, chairman, mastor, daktor, ulama. Allah, ze manúicore tiañ di bua goráne faitto, tor muhabbot dilot loi boi giyé de noni, Allah. Allah, in tolla fol ói giyé de manúic noni, Allah. Allah, in beggúnore samne rakí, tor hañsé mui gunagaror dorhasto. Sob saite boro maf goróinnar dorbarot hát tullóm, Allah. Doya gorí, meherbani gorí, añára beggúnor zindigir guná maf gorí de, Allah. Allah, añára dec ola, añára yó gór ola, añára yó bari ola. Fúmikká sai no fari, hoilla gila musori uçé, Allah. Allah, añárar mosjid madrasa ekkeer furi giyói. Añárar gór barir mazé bak balluk goillói, Allah. Sarera uttú fol kur hodin laga dito, aca sai dekkór de, Allah. Allah, guná goille añára goijjí, añárar loi naraz óiyo seri, añárar gura gura masum bacca ól, nati futiyain gulam boni zaibo buli dhor lager, Allah. Allah, Yahudi Kiristan óle sarera uttú bera zaijje, beiman banaibar target loiye, Allah. Allah, samne zodi ar hoyek bosór tákile hono kiyam golibo né buli hoi dhor lager, Allah. Allah, imanore basaibálla óile yó añára beggúnore Arkanor zominot loi zai Islami zanda kayem gorai de, Allah. Allah Rabbul Alamin, zedukkún mujahidin ól asé, Allah, beggúnore sóhi mujahid banai toiyar gorí de, Allah. Arkanor zominor mazé ehón zedukkún jongor mazé asé, tarare soro samanor bebosta gorí de, Allah. Ducmon ólor nozorottún hefazot goró, Allah. Allah, bahadurire dilor mazé dhali de, Allah. Allah, añárar bútottún fottek góre góre sóhi sóhi mujahid toiyar gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, tore buzai no zanir, hoi no zanir, tui bugor bacá uddú buzos de noni Malek. Ó sát asmanottún sát zominor nise lusur lusur fiyara soler de íbar hóbor uddú rakós de Malek. Allah, tulle de ere bútore bout kiyóttu bout dhoilla hotá asé, tore buzai no farer. Allah, fottek zonor monor acá, dilor acá, jayez moksodore fura gorí de, Allah. Allah, fote gañçe ruçe beizzoti behurmotittún hefazot goijjó, Allah. Biyaraimma táile cefa gorí de, Allah. Musibot ola táile dur gorí de, Allah. Allah, hospitale hospitale goijja fore de, hettóttor boro boro biyaramottún añára beggúnore basai raikkó, Allah. Bangladecor zominor, Allah, keéngorí cukuriya adai goijjum, tor hañsé hoi no farir, Allah. Allah, zeéñtte niki añára aizar goi, añára beggúnore barai loi loi, tarar zagat zaga diye, Allah, sorkar óite loi, Bangladecor ulamaye keram óite loi, beggúne Allah zedukkún modot goijjé, beggúnore kobul gorí lo, Allah. Allah, ehóno Ruáingga koumoré ze cúzuk diyé Allah, e cúzukor mazé añára beggúnoré toiyari loibar toufik de Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, kempor mazé maramari, dóradóri, kilakili, kúnakúni bondó gorí de Allah. Ulumar dhái, amir sáb ólor dhái, tolobar dhái, dhaktor, mastor, beggúnoré ettefakor rosiré dórai de Allah. Allah, zedukkún dini madares, marakes, makateb, muhafez ól asé, ín beggúnoré tui hefazot gor Allah. Ín beggúnor zorurotoré fura gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, Bangladecor zominottún zedukkúne Allah Arkanor zominolla dhak der, tarare dhak diyaniré kobul gorí lo Allah. Hás gorí ulamaye keram ólor bútottún zara elan gorér, Allah tarar elanoré Allah hazot lagai beggúnoré fura goríbar toufik de Allah. Allah, zibonor mazé ekbar óileyo Hojje Baitullah nosib goris Allah. E gaar mazé ehéramor kofon no tulite, moutor kofon no tulis Allah. Tor nobir rouza ziyarat no goraite, mout no goris Allah. Allah, koboror saman toiyar gorí no faitte duniyaittú no loi zais Allah. Allah, koboror saman toiyar gorí no faitte duniyaittú no loi zais Allah. Cítkale cít sói no fari, goromale gorom sói no fari. Allah, cítkale cít sói no farir, gorom hale góror bútore tái no farir, baáre neli zagói Allah. Allah, jahannamor oin koboror azab sóijjo goríbar cókti nai. Añára beggúnor lesti jahannamottún haçi de Allah. Allah Rabbul Alamin, e kempor mazé bosobas goríte 8 bosóror uore ói zargói, ar hodin 35 bosór asé goi Allah. Allah, honda hottún hainda báñgi mori zaibo buli dhor lage. Allah, zottu anaile mottor urai loi zaibo buli dhor lage. Allah, terfalor bacattún ar kessú barai no farir de ni Allah. Gulamiyotor zindigittún añára beggúnoré azad gorí de Allah. Dec bidecor mazé zedún Rohingya asé beggúnoré hefazot goró Allah. Fote gade Rohingya hoi forisit dhor lager Allah. Allah, Rohingya hoile enken añára hóraf ói giyói. Añára beggúnor gulamiyotottún azad gorí, añára beggúnor azadiyot nosib gorí de Allah. Allah, edún hoi farir, magi farir, buzai farir. Azi Allah mojlis kayem goijjé de Tazzar Birisor yut zedukkún asé, Allah, hoicca fuain ól, Arkanor bahadur óle mili mili tiañ foicá hóros gorí, Allah, tore razi goríbolla hoi, Allah, Arkanor muhabbot loi ze bahadur óle mojlis kayem goijjé, tara beggúnor tiañ foicáre sodkaye jariya banai de Allah. Beggúnore kobul gorí lo Allah. Tara beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Tarar ma baf, dada dadi, nana nanir guná hata maf gorí de Allah. Tara beggúnore ettefakor sáte zindigi haçaibar toufik de Allah. Allah, aró bout maincé dua saiyé, fote gade tarar hókkor mazé kobul gorí lo Allah. Janab Cek Sadek sáfor abbattu biyaram dua saiyé Allah, ibare cefa gorí de Allah. Allah, aró bout maincé dua saiyé Allah, intu tui zanos hone hone ki Allah saiyé. Allah, tarar jayez moksod ólore fura gorí de Allah. Moribar somot mazé Allah, forista ólor muntu beizzoti no goris Allah. Moribar somot mazé beizzotir mora no maris Allah. Góror kunor mazé batase mari, boiyare mari, agamuta odot ói. Fuzi aindottún, bou beti aindottún dobbor zaga fore de endilla beizzotir morattu basai rakis Allah. Moribar somot mazé huce akole kalima fori fori añára beggúnore khatema bil khair goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar youth committee fuain, añárar student bái ain, onora yá maikor uore zai asé. Ar rasta beci sóla. Meherbani, onora aste aste zaibo.